אונז האבן היינט געלערנט בסייעתא דשמיא בבא בתרא דף לג, אונז וועלן אנפאנגען מיט די סוגיא וואס מיר האבן געלערנט היינט, אבער בעצם די שמועס וואס איך וויל היינט האבן איז אביסל אריינברענגען אין די קיבוץ ר' חיים עוזר, חיים עוזר האט געהאט א קיבוץ, היינט ווייסט מען וואס ס'איז געווען גרויסע עילויים האבן געלערנט אין די קיבוץ, און מיר דערמאנען עטליכע עילויים, עס זעט עפעס אויס אז עפעס א געוויסע נושא האט זיי איבערגענומען אין די ענין פון מיגו, און מיר אביסל ארומרעדן. וואס האט זיך געקאכט דארט אין בית מדרש, אביסל צוריק גיין אביסל צו ווילנע און זען וואס מען האט דארט דן געווען די ענין פון מיגו, און מ'וועט שוין און מ'וועט שוין צוריק גיין צו דעם, אבער קודם אנפאנגען די סוגיא. סאו מיר זען די גמרא, די גמרא האט געזאגט אז רבא בר שרשם נפק ליה קלא דקא אכיל ארעא דיתמי, אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, אימא לי עיזא גופא דעובדא היכי הוה, אמר ליה ארעא במשכונתא הוה נקיטנא מאבוהין דיתמי, והוה ליה זוזא אחרינא גביה ואכלתא שני חזקה, ומינן אי מהדרינן ליה ארעא ליתמי ואמינא דאית לן זוזא אחרינא גבי דאבוכן, אמור רבנן האבן די חכמים דאך געזאגט הבא ליפרע מנכסי יתומים לא יפרע אלא בשבועה, ולאחבשיה לשטרי משכנתא ואוכלי שהוא זוזא, דא אליינס זעט מען ווי א תלמיד חכם ער קען די חשבונות יא, דמיגו דאיבעי אמינא לקיחוהו בידי מהימנא כאמינא כאמינא דאית לי זוזא גבי חיי דאית לי גבי גבי חיי גבאי מהימנא זאל זיין נאמן. על כל פנים, דער רמבן און דער רבינו יונה און דער רשבא און נאך ראשונים זאגן אז ס'איז משמע פון די גמרא אז אפילו לויט די סברה פון רבא בר שרשם אז ער האט א מיגו און מכח די מיגו איז האט האט געטענה'ט רבא בר שרשם אז ער קען גיין קומען זאגן אז וואס ער האט א אנדערע חוב ער קען איינמאנען פאר דעם איז אויף דעם זאגן די ראשונים אבער ס'איז משמע אז די מיגו העלפט נאר אויב בשעת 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 ער טענה'ט און ער זאגט אז וואס אז ס'קומט זיך אים פאר א אנדערע חוב און ער וויל זיין נאמן רעדט מען ער האט שוין אפגעגעסן קעגן יענע נייע חוב. און ער ווייל ער האט ממשיך געווען צו עסן ווייטער די קרקע אפילו נאך וואס די ארידזשינעל חוב וואס אויף דעם איז געווען די משכון האט זיך געענדיגט. זאגן אבער די ראשונים טאמער אבער ער איז געקומען, טענה'ן זיי אז משמעות הסוגיא איז טאמער אבער ער איז געקומען צום בית דין נאך פאר ער האט געגעסן די נייע חוב, נאך פאר ער האט געגעסן די נייע חוב, און ער האט מודה געווען אז וואס אז די קרקע איז נישט זיינס, נאר וואס דען ער האט געהאלטן אז ער זאגט אז ס'קומט זיך אים ווייל ער האט א אנדערע חוב, און ער טענה'ט ער האט דאך א מיגו וואלט ער געקענט ווייטער ממשיך זיין און און ער קען זאגן לקיחוהו בידי ווי מ'זעט אין די גמרא. איז דעמאלטס העלפט נישט די מיגו. אזוי זענען די ראשונים מדייק פון פון די משמעות רהיטות הסוגיא, אז מען רעדט אז מען רעדט ווען ער האט שוין געגעסן, מען רעדט נישט ווען ער וויל יעצט גיין עסן קאנטיניוען צו עסן. אזוי זאגט דער רמבן וכל בית מדרשו, דער רמבן אפילו דער רבינו יונה און און דער רשבא איז זיי זענען אלע מסכים צו די נקודה, און די ראשונים ברענגען אבער אז דאס איז זייער מהלך, אבער דער רי מגאש, דער רי מגאש שטייט נישט אזוי, אין רי מגאש שטייט אז די מיגו העלפט אפילו פאר וואס אפילו איידער ער האט געגעסן, די מיגו העלפט אפילו איידער ער האט געגעסן, און די פשט איז אז די רמבן איז מסביר אז מכח די מיגו העט ער קענען גלייך גיין גובה זיין די חוב גלייך, איי אונז ווייסט מען דאך דין איז אז מען איז נישט גובה פון נכסי יתומים אפילו בשבועה, אפילו בשבועה איז מען נישט גובה אונז האבן גערעדט ביים שיעור, מ'דארף ווארטן ביז זיי ווערן גרויס, איז אבער דאס איז הני מילי זאגט זאגט די רמבן מסביר די רי מגאש ווען די קינד מוציא זיין פון זיי, אבער דא די קרקע איז האט שוין געפונען ביי רבא בר שרשם, קומט אויס ער איז נישט מוציא. נאר די קרקע געפינט זיך שוין ביי אים, איז דעמאלטס איז מען נישט, הייסט נישט אז וואס איז מען מוציא פון די יתומים, ממילא אזוי איז בעצם טאמער ער האט די מיגו, לויט די רי מגאש העלפט עס אפילו פאר ער האט געגעסן ער קען קאנטיניוען עסן, פארשטייט זיך אליינס אז די דברי רי מגאש דארף מען פארשטיין, ווייל ער איז דאך יא מוציא, ווייל אונז ווייסן דאך אייביג ביי קרקע וויפיל דו האסט נישט קיין טענה פון חזקה, איז ביי קרקע גייט מען אויף די חזקת מנא קמא, ביי קרקע גייט מען אנדערש ווי מטלטלין אז ס'ווענדט זיך פון ווער ס'האלט עס, יא, אבער ביי קרקע האט מען געשמועסט וויפיל דו האסט נישט קיין חזקה על כל פנים, איז גייט מען אויף די חזקת מרא קמא, די מוציא חברו עליו הראיה מיינט אז אויב עס מוציא פון א מרא קמא הייסט אויך מוציא חברו עליו הראיה, דאס איז די פשטות, ווייל וואס וואס איז פשט אין די ווערטער פון די רי מגאש, יא וואס זאגט דא די רי מגאש א רגע נאר. וואס? אונז רעדן יעצט, אונז רעדן יעצט נישט, די גמרא אמאל נעמט שוין די מיגו אין די קול, אונז רעדן יעצט אין רבא בר שרשם, לולא דקול שטייט אין די גמרא וואלט מען אנגענומען די מיגו, יא דאס איז דאך די נידון דא אין די סוגיא, יא. סאו, די שאלה איז נאר געווען, לולא דקול, וואלט מען אנגענומען די מיגו, די שאלה איז געווען צו אנגענומען מיגו נאר נאכדעם וואס מ'האט שוין געגעסן, וואס דאס טענה'ט די רמבן אין בית מדרשו און די רבינו יונה, איז רבינו יונה נישט בית מדרשו פון די רמבן, רבינו יונה איז א חבר פון די רמבן, א מחותן פון די רמבן, איז על כל פנים איז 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 רבינו יונה מיט די רמבן ביידע טענה'ן אז שפעטער די רשבא די ריטבא איז שוין אין די בית מדרש פון די רמבן, טענה'ן אז עס איז אוודאי נאר נאכדעם וואס ער האט שוין געגעסן, און ער וויל יעצט ער וויל יעצט כאילו נישט דארפן באצאלן מיטן טענה פון די מיגו. מה שאין כן, די רי מגאש זאגט אז ס'העלפט אפילו פאר ער געגעסן, און דער ר"י מיגאש איז מסביר אז אפילו למעלה די דין איז אז דרבנן איז מסביר אפילו למעלה איז מען נישט גובה פון נכסי יתומים אפילו בשבועה איז מען נישט גובה, אבער דא הייסט נישט גובה זיין ווייל דאס מיינט אז מען איז נישט מוציא פון נכסי יתומים אבער דא ס'איז מוחזק ביי אים, און די האבן געפרעגט די שאלה לכאורה ווי קומט אריין מוחזק, לכאורה איז נישט מוחזק, ווייל לכאורה קרקע וויפיל דו האסט נישט קיין חזקה פון חצי שלש שנים וואס קען אז דעמאלטס דרייט זיך עס איבער, און געשפירט פון די רמב"ן אז די גדר פון חזקה דעמאלטס ווערט די מעבר א טרענספער פון די מחזקות פון די מרא קמא צו דער וואס זיצט דארט אבער ער האט דאך נישט דאס, דאס איז דאך די נידון דא, ער האט דאך נישט דאס, איז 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 ממילא לכאורה גייט ער דא קעגן א מרא קמא, דאס איז די שאלה וואס איז פשט, וויאזוי לערנט מען פשט אין די ר"י מיגאש, שוין צו באלד צוריק גיין, על כל פנים דאס איז למעשה די מחלוקת פון די רמב"ן, רמב"ן, רמב"ן רבינו יונה מיט די ר"י מיגאש, די ר"י מיגאש, און די רמב"ם אין פרק י"ד הלכות טוען ונטען הלכה ח' הלכה ט', לערנט קלאר אפ די סוגיא אזוי ווי די שיטה פון די ר"י מיגאש, און כידוע דרכו של הרמב"ם בדרך כלל, די רמב"ם איז די רמב"ם פאררופט זיך אזוי ווי מען פאררופט די רמב"ם אלס א תלמיד פון די ר"י מיגאש, הגם די רמב"ם האט נישט געקענט זען די ר"י מיגאש, ער האט געקענט זען, די רמב"ם איז געווען 3 יאר אלט ווען די ר"י מיגאש איז נפטר געווארן, מען האט קען האט אים געזען, אבער פשטות די רמב"ם האט נישט געזען די ר"י מיגאש, נאר די רמב"ם'ס טאטע רבי מימון, א חסיד ר' מימון, א דיין ר' מימון, איז געווען א תלמיד פון די ר"י מיגאש, און די רמב"ם האט זיך מקבל געווען אסאך תורה פון די ר"י מיגאש, און די רמב"ם בכלל ווייסט מען דאך אז כידוע די רמב"ם בדרך כלל, דער רמב"ם זאגט עס אליינס אין א בריוו אז ווען איך דינג זיך זאג איך עס בפירוש, ווען ער דינגט זיך אויף די אויף די ר"י מיגאש אדער אויף די רי"ף שמועסט ער עס אויס, די ר"י מיגאש איז דאך א תלמיד מובהק פון די רי"ף, און דער רמב"ם דער רמב"ם בדרך כלל גייט ווי די מהלך פון די רי"ף די ר"ח פון די פון די מסורה פון די ראשונים, חוץ אין א פלאץ וואס ער האלט נישט ווי זיי דינגט ער זיך מיט זיי ברענגט ער ארויס מער ער דינגט זיך זיי, אבער בעצם נארמאל ווען מען זעט די ר"י מיגאש בדרך כלל וועט מען זען א רמב"ם וועט אויך אננעמען אזוי ווי די ר"י מיגאש, איז על כל פנים דער רמב"ם. און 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 אזוי ווי מ'זאגט אין פרק י"ד הלכות טוען ונטען הלכה ח' און ט' איז מפרש די סוגיא אזוי ווי די ר"י מיגאש, קומט אויס סתם א מחלוקת ראשונים, רוב ראשונים, די שפעטערדיגע ראשונים, דאס רמב"ן, רבינו יונה, און שפעטער זייערע בתי מדרשים לערנען אויף וואס, אז די מיגו קען נאר העלפן אויב ער האט שוין געגעסן קעגן די חוב, ווען נישט די קול רעדט מיך יעצט, ווען די מיגו וואלט געהאלפן נאר נאר אויב ער האט געגעסן קעגן די חוב, ער האט שוין געגעסן קעגן די נייע חוב, און די ר"י מיגאש און די רמב"ם האלטן ניין, עס העלפט אפילו אויב ער האט נאכנישט געגעסן קעגן די חוב. איז למעשה לאמיר דא צוטיילן דא מסביר זיין די שיטות. בשיטת הרמב"ן און די אנדערע ראשונים וואס האלטן אז וואס? אז די מיגו העלפט נאר אויב האט שוין געגעסן קעגן די חוב, און די ראשונים פרעגן פארוואס טאקע פשט? פארוואס זאל נישט העלפן באמת די מיגו אז פארוואס זאל נישט העלפן די מיגו אויב ער קומט אין בית דין אין א מסודר'דיגע אופן און ער פאר געגעסן און ער זאגט אז וואס? אז בעצם בעצם וואלט איך געקענט ווייטער האלטן די קרקע און אבער למעשה זאג איך די אמת, די אמת איז אז די קרקע איז געווען א משכון אויף א חוב וואס איך האב שוין געגעסן אבער למעשה איך האב דאך דא א מיגו, ממילא זאל איך האבן א נאמנות, און און פארוואס זאל נישט האבן קיין נאמנות זאל זיך קענען פטר'ן פון די שבועה, אז ווען זיין גרויס זאל זיך קענען פטר'ן פון די שבועה, וואס זאל נישט קענען האבן די נאמנות, יא? איז ער וויל דאך ער וויל דאך זיך פטר'ן פון א שבועה, אזוי האב איך געזען אין די גמרא, די גמרא זאגט אז די נקודה איז נישט אז ער וויל פארשפארן די צייט, ער וויל זיך פטר'ן פון די שבועה, ווייל די גמרא כאפט אן די לשון שבועה, ווי תוספות האט שוין מסביר געווען פון תוספות. איז פארוואס זאל נישט העלפן די מיגו וואס ער זאגט יעצט, נישט אז ער קען יעצט נעמען, ער קען טאקע יעצט נישט נעמען, אבער וואס זאל נישט העלפן, ער קען נישט נעמען פון יתומים, ער קען פארשטיין אז ער קען נישט נעמען פון יתומים, ער קען פארשטיין, מ'איז דאך נישט אלץ פון ר"י מיגאש, מען זאגט מען קען קיינמאל נישט נעמען פון יתומים, אפילו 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 מען דארף נישט שווערן קען מען נישט נעמען פון יתומים ביז זיי ווערן גרויס, בסדר, לאמיר זאגן מען וועט זיך דינגען מיט די פרט מיט די מיט די מיט די מיט די ר"י מיגאש, די ר"י מיגאש מסביר אז ער קען יא נעמען וואס הייסט נישט מוציאין, מען וועט זיך יא דינגען וואס הייסט יא מוציאין, מען נעמט פון א מרא קמא, מען מוז זיך נישט האלטן די סברא פון ר"י מיגאש, אבער אבער די שאלה איז. פארוואס אבער זאל נישט העלפן כאטש זיך קענען פטר'ן פון א שבועה אז זיי ווערן גרויס זאל נישט דארפן מאכן קיין שבועה ווייל ער ברענגט דא א נאמנות פון א מיגו איז בעצם די שאלה די ראשונים פרעגן פרעגן אויף זיך אליינס יא וואס איז פשט איז די רמב"ן מיישב די פשט אזוי איז די רמב"ן מורא'דיגע מורא'דיגע חידוש זאגט די רמב"ן אז וויבאלד יעצט זענען די יתומים קטנים יעצט זענען זיי קטנים און ממילא יעצט קען מען נישט גובה זיין זיין פון זיי ווייל האלט דאך נישט ווי די ר"י מיגאש אז מען קען יעצט גובה זיין יעצט קען מען נישט גובה זיין קומט אויס אז אפילו יעצט האט ער א מיגו אבער וויבאלד יעצט איז נישט נזקקין לטענותיו מען נישט נזקקין לטענותיו, פארוואס האט מען זיך נישט גובה ליתומי, מען נישט גובה מיתומי, מילא הייסט עס ווי א טענה שלא בפני בעל דין, הייסט א טענה שלא בפני בעל דין, ווייל די בעלי דינים זענען נישט דא, די יתומים זענען נישט דא, יתומים זענען נישט קיין מענטש וואס דו קענסט יעצט מאנען, און און ממילא זאגט ער אז אפילו ווען א מענטש ווען א מענטש ברענגט עדות שלא בפני בעל דין, די הלכה איז אז עס ווערט נישט עקסעפטעד די עדות, עדות דארפן ווערן עקסעפטעד נאר בפרונט פונעם בעל דין, זאגט דער רמב"ן, הוא הדין, מיגו ווערט נישט נתקבל שלא בפני בעל דין. קומט אויס אז זיין יעצטיגע טענה אז ער וויל יעצט טענה'ן מכח די מיגו איז נישט עקסעפטעד געווארן ווייל ס'איז נישט אין פראנט פון א בעל דין. יעצט ווען די יתומים זאל ווערן גרויס אפילו ער וועט זיין חוזר וטוען און טענה'ן וועט עס שוין גארנישט העלפן ווייל יעצט האט ער שוין נישט די מיגו. יעצט האט ער שוין נישט די מיגו, ווייל יעצט ליגט עס שוין אין די הענט פון די יתומים, די מיגו, זאגט די רמב"ן, און איי איי האט ער דעמאלטס געהאט א מיגו, די פשט איז אבער דאס איז א מיגו למפרע, א מיגו למפרע לא אמרינן, און ממילא איז יעצט בשעת די טענה ווערט געטענה'ט ווערט עס נישט אנגענומען, פארוואס? ווייל ס'איז שלא בפני בעל דין, און בעתיד וועט זיין א מיגו למפרע, דאס איז די חשבון וואס די רמב"ן מאכט, פארוואס די רמב"ן מסביר פארוואס אפילו די שבועה קען ער זיך נישט פטר'ן אפילו ווען ער וועט גיין קאלעקטן ווען ער וועט ווערן גרויס, על כל פנים מ'זעט אין רמב"ן א מורא'דיגע חידוש, זעט דער רמב"ן צווייטע מעשה, אבער פרעגט א גוטע שאלה, לאמיר שוין צוקומען צו דעם, לאמיר קודם ענדיגן וואס מ'זעט דא, אין מזמר פון די רמב"ן, מ'שוין צוקומען, א גוטע שאלה, פרעגט זייער א גוטע שאלה, פרעגט זייער א גוטע שאלה, לאמיר שוין צוקומען צו דעם, אבער כמובן אין מזמר פון די רמב"ן א מורא'דיגע חידוש, דער רמב"ן לערנט אז וואס? אז א מיגו העלפט נישט שלא בפני בעל דין, דאס איז א גרויסע חידוש, דער רמב"ן איז מדמה אזוי ווי עדים העלפן נישט שלא בפני בעל דין, אזוי עדים ווערן נישט נתקבל שלא בפני דין, איז ווי א מיגו העלפט נישט שלא בפני דין. די אמת איז אז דא א גרויסע מחלוקת אחרונים וועגן די נושא, אינטערעסאנט זיי ברענגען נישט אראפ די רמב"ן, די נתיבות אין סימן קי, סעיף קטן ב', זאגט די נתיבות אז א מיגו העלפט יא שלא בפני דין, זאגט ער וואס איז נישט דומה צו עדים, זאגט ער עדים איז נישט קיין ראיה, זאגט ער עפעס א ראיה, עס איז עפעס א הוכחה, נאר וואס דען, ס'איז דא א גזירת הכתוב, ס'איז דא א דין, יא, ס'איז א procedural זאך, די תורה זאגט אז אזוי אזוי איז מער, אז מ'דארף דאך האבן א געוויסע מין, די תורה זאגט אז בלשון הרמב"ם, ס'איז א גזירת הכתוב צו גלייבן עדים, און ממילא זאגט ער. איז ממילא ווייל די פשט איז א דין, ס'מיינט נישט געזעץ וואס האט נישט קיין טעם, די point איז נישט ווייל צוויי מענטשן זאגן ממילא דא דא איז דא דא הוכחה דא דא בירור, ניין, נאר דאס איז די דין, די תורה גיבט וועגן און mechanisms וויאזוי דאס אויסצופירן אין מצבים פון doubt, און די תורה גיבט rules כללי הנהגה וויאזוי צו פירן, די תורה מ'קען זיך פארלאזן אויף עדים, יא, און ממילא זאגט ער די פשט איז, ממילא ווייל ס'איז א דין תורה, די פשט איז, איז די תורה גיבט כללים, גיבט כללים, גיבט rules ווען און וויאזוי זענען עדים נאמן, און פונקט איז דא א דין ביי עדים למשל מפיהם ולא מכתבם. איז אויך דא א דין ביי עדות אז עדות ווערט נישט נתקבל שלא בפני בעל דין, ווערט נישט נתקבל, איז ממילא באלד נישט מקבל, יא, איז די פשט איז אז ס'איז נישטא קיין משמעות פון עדות שלא בפני בעל דין, ממילא עדות שלא בפני בעל דין האט נישט קיין שום משמעות, אבער ביי מיגו וואס מיגו איז א proof, מה לשקר, אזוי פשט אין לשון הגמרא, מה לשקר מיינט אז וואס, כ'האב א הוכחה ער זאגט אמת, איך האב דא א ראיה, איך ברענג דא א ראיה אז ער זאגט אמת, איז אויב אזוי, איז וואס, ממילא זאגט די נתיבות, וואס זיין נפקא מינה צו בפני בעל דין נישט בפני בעל דין, וואס האט צו טון, ער ברענגט proof, ער דארף עס ברענגען proof אין front פון בעל דין, יא, איז מען מהיכי תיתי, מהיכי תיתי זאל זיין אזא דין אז דארף ברענגען די proof אין front פון די בעל דין, יא, מען קען הערן, ס'דא געוויסע proofs מען קען הערן דארף הערן אין front פון בעל דין, זיי קענען אפענטפערן, אבער די point איז ער זאגט, שטעל זיך צו צו עדות, זאגט קענסט נישט צושטעלן ביי עדות, די דין וואס האט מען ביי עדות, אז די דין וואס מען האט ביי עדות, אז עדות אין מקבלין עדות אלא בפני בעל דין, איז א דין אין עדות, עדות זאגט ער איז א דין, הנהגה פון די תורה, די תורה זאגט א דין א גזירת הכתוב, און ממילא עדות האט דאך זיינע כללים זיינע rules, מפיהם ולא מכתבם, וואס איז נפקא מינה צו בכתבם פון די עדות, דער איז דאס די דין פון עדות, עדות דא איז א דין, עדות, די גאנצע דין עדות איז א דין פון די תורה, די תורה איז דא געוויסע כללים, אפשר ווייל די תורה טאקע, ווייל עדות איז א חידוש, איז די תורה כאילו צו מצמצם די חידוש, ווען יא ווען נישט, על כל פנים וויאזוי מ'וויל עס נאר מסביר זיין, אבער ס'קומט נישט אריין צו מיגו, מיגו איז א proof, מיגו איז א proof, מילא אז דו האסט proof, האסט א ראיה, וואס איז נפקא מינה צו די proof איז געזאגט געווארן אין front פון די בעל דין, פארשטייט זיך בית דין זאל עס גוט אויספרעגן, בקיצור אבער די point איז וואס איז נפקא מינה, וואס זאל זיין א דין זאל זיין front פון די בעל דין, כאילו ער פארשטייט, ער פארשטייט אז די נקודה פון עדות אז עדות איז נאר בפני בעל דין, איז בעצם אזא סארט מין גזירת הכתוב, ווייל ער זאגט אז בעצם בית דין קען טון די דזשאב. אוודאי קען עס מסביר זיין מתאים זיין, א מענטש הערט אין front פון יענעם אז ער איז א לחוצף, אבער ער האלט אז ס'איז מער א, אבער למעשה סוף האלט ער אז נאר ווייל די גאנצע זאך פון עדות האבן מיר פון די תורה ווייל ס'איז א דין, ממילא דא די הגבלות און די limitation אין דין פון עדות, אבער קענסט נישט צושטעלן צו דין פון מיגו, אזוי טענה'ן די נתיבות. מאידך די קצות און משובב דארט אויפן פלאץ, קצות און משובב אויפן פלאץ דארט, איז דינגט זיך, און סוף האלט, קצות דינגט זיך אויף די נתיבות, און קצות האלט ניין, און קצות זאגט אז ביי מיגו איז אויך דא א חסרון, אויך דא א חסרון אויב ס'ווערט נישט געזאגט אין front פון די בעל דין, און די קצות טענה'ט אז ניין, קצות טענה'ט אז זאגט ער, קצות דינגט זיך, ער דינגט זיך מיט ראיות, דינגט זיך שוין ווייטער, ער איז נישט מסביר זיין סברה, אבער בסופו של דבר דער קצות זאגט אז ער דינגט זיך, די קצות דינגט זיך מיט די נתיבות, קצות האלט אז ביי מיגו איז אויך דא די דין אז וואס, אזוי ווי ביי עדות דארף זיין אין front פון בעל דין, איז מיגו איז אויך די חסרון אין די מיגו, אויב די מיגו איז נישט געזאגט געווארן אין front פון די בעל דין. איז די אמת איז לויט ווי אונז שמועסן יעצט איז די רמב"ן וואס האבן יעצט גערעדט איז ממש א ראיה צו די קצות, ממש דאס זאגט די רמב"ן, די רמב"ן זאגט דאך, רמב"ן זאגט דאך א חידוש, רמב"ן זאגט אז די יתומים הייסן וואס זיי זענען נישט דא, וויבאלד זיי זענען נישט קיין איינער וואס מען קען זיי רופן צו דין תורה, מען הייסן זיי זענען נישט דא, הייסן זיי שלא בפני בעל דין, און שפעטער שוין א מיגו למפרע, מיגו למפרע לא אמרינן. אבער ס'איז די יסוד וואס די קצות זאגט בעצם איז שוין דא א מקור אין רמב"ן, אין הכי נמי ווען מצד שני מען קוקט אריין אין שיטה מקובצת דא, ברענגט ער בשם די שיטה לנודע למי, וואס ער זאגט אויף די רמב"ן, זאגט ער אז מיגו איז נישט דומה צו קבלת עדות. יא, און די לשון איז ווייל מיגו איז ידוע לנו כמי שנחקרה עדותן בבית דין, פשטות מיינט ער ממש די טענה די טענה וואס די נתיבות טענה'ט, וואס שטעלט זיך צו עדות צו מיגו, און דאס איז ממש די טענה פון די נתיבות, קומט אויס בעצם די מחלוקת פון די קצות און נתיבות איז שוין בעצם א מחלוקת פון ראשונים, די רמב"ן'ס טענה מיט די שיטה לנודע למי וואס דינגען זיך ארום אויף די נושא צו מיגו. צו מיגו איז דארף זיין בפני בעל דבר צו נישט, און בפשטות אויבן אויף זעהט עס אויס אז די שאלה איז אז לכאורה די נתיבות פרעגט דאך א גוטע קשיא, נתיבות פרעגט אויף וואס אז לכאורה ווי האסטו די הוכחה פון מיגו דא, יא ווי האסטו די הוכחה פון מיגו דא, ווייל מיגו איז בתורת הוכחה בתורת ראיה, און וואס האט עס שייכות מיט עדות אז עס זאל נאר זיין א דין אז עס ווערט נאר געזאגט בפראנט פון די בעל דין, אבער די תירוץ איז אז טאמער מען וועט לערנען אז וואס אז די ענין פון מיגו איז נישט א ענין פון נאמנות, נישט קיין ענין פון ראיה, נישט קיין ענין פון פרוף, נאר די ענין פון מיגו איז א מיגו, די עיקרו איז כח הטענה, ממילא אויב אזוי איז קען זיין אז ס'איז זייער מסתבר די דין טענה, די דין כח הטענה מיינט אז די געווינט, אז די לשון וואס זאגט רבי שמעון זאגט אסאך מאל, ס'דא א זאך מען געווינט מיט ראיות און געווינט מיט טענות, איז פארשטייט זיך טענה'ן קען מען נאר טענה'ן אין פראנט פון די אנדערע בעל דין, דאס איז דאך די אלף בית פון הלכות טוען ונטען, אז מען דארף אז מען קען נאר טענה'ן אין פראנט פון יענעם, ממילא איז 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 זייער מסתבר די דין אז וואס אז אז נאר א טענה וואס איז אנגענומען געווארן אין בית דין בפני הבעל דין האט א ווערט, ממילא ווען קען מען זייער גוט פארשטיין אין וואס אז די צושטעל אז פונקט ווי ביי עדות זאל זיין בפני בעל דין, הוא הדין, הוא הדין, טענה'ט די רמב"ן און טענה'ט די קצות אז די די מיגו דארף אויך זיין בפני בעל דין, ממילא קען זיין אז ס'איז בעצם תלוי אין די ברייטע שאלה צו מיגו איז כח הטענה צו מיגו איז מתורת ראיה, מ'וועט באלד מער אריינגיין אין די שאלה. על כל פנים, די למעשה איז דאס איז די מהלך פון די, דאס איז די, קודם כל דאס איז די מהלך פון די רמב"ן, ווי די רמב"ן איז מסביר, די די ערשטע תירוץ די רמב"ן איז מסביר פארוואס האט ער אויסגעפעלט אז אז וואס אז ער האט געגעסן און נאכדעם קומט ער צו בית דין, פארוואס האט ער נישט געקענט קומען מיט א מסודר'דיגע אופן פארן עסן צום בית דין, ווייל אונז האבן געשמועסט דעמאלטס איז נישט שום קיין מיגו, ווייל ס'איז א מיגו שלא בפני בעל דין. נישט נאר דאס, דא נאך א תירוץ די רמב"ן רבינו יונה ענטפערן, אז זיי ענטפערן על פי די שיטת הגאונים, וואס מ'האט געלערנט אין דף ל"ו, די גאונים נעמען אן אז ס'איז דא א תקנה דרבנן אז anyone וואס נעמט פון זיין חבר עפעס איז חייב א שבועה, אפילו א מיגו קען נישט פטר'ן די שבועה, מיגו קען נישט פטר'ן די שבועה, ס'איז דא א דין בפני עצמו אז דו נעמסט פון דיין חבר איז דא א תקנה דרבנן אז ביסט מחויב א שבועה, און ממילא איז אויב ער קומט צום בית דין פארן עסן וואלט נישט געהאלפן די מיגו אים צו פטר'ן פון די שבועה, ווייל ווייל וויבאלד ער קומט נעמען פון נעמען פון יענעם, און נעמען פון יענעם איז מחייב א שבועה אפילו דו האסט א מיגו, ווען מ'לערנט שיטת הגאונים דף ל"ו וויאזוי לערנען זיי פשט אין די גמרא, און ממילא מה שאין כן נאכדעם וואס ער האט שוין געגעסן, איז הייסט עס שוין נישט קיין מוציא מחבירו, יא האט שוין נישט קיין מוציא ווייל יענער וויל ארויסנעמען פון אים, איז די שבועה איז שוין נישט דא, וואס איז יא דא? ס'איז דא די אנדערע שבועה, די שבועת הנוטל פון יתומים, די שבועה איז דא, און אויף די וואס אויף דעם האבן חכמים געזאגט הבא ליפרע מנכסי יתומים ליפרע בשבועה. אויף דעם האט יא געהאלפן מיגו. יענע מיגו אפישעלי זאגט דאך נישט, יענע מיגו זאגט דאך אפישעלי אז אפילו דו האסט א מיגו דארפסטו נאך אלץ שווערן אויף יענע שבועה. אבער די שבועה פון הבא ליפרע מנכסי יתומים איז די אלגעמיינע שבועה, ער דארף ברענגען מער בירור, אויף דעם וואלט געהאלפן די מיגו, ממילא דאס דאס איז פשט אין די סוגיא זאגט די רמב"ן פארוואס מען רעדט דא אז נאכדעם האט שוין געגעסן די פירות, נאכדעם האט שוין געגעסן די פירות. נאך א תירוץ ענטפערט רבינו יונה אז די פשט איז אז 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 וויבאלד, זאגט רבינו יונה א תירוץ איז לכאורה א פשוט'ע תירוץ וואס מען קען ענטפערן ביז יעצט, זאגט ער די פשט איז אז. זאגט ער אז אז וויפיל ער האט נאכנישט געגעסן, וויפיל האט נאכנישט געגעסן, און די וואס יעצט אז יעצט לכתחילה זאל ער קענען גיין נעמען מיט די מיגו, איז א פראבלעם ווייל ס'איז א מיגו להוציא, און א מיגו להוציא לא אמרינן, עס איז צום נעכטן געשמועסט די חידוש פון די ר"י מיגאש און די רי"ם אז דאס איז א מושג פון מיגו להוציא און מיגו להוציא לא אמרינן, מיינע זאגן איז א מיגו להוציא און מיגו להוציא לא אמרינן. הגם זאגט רבינו הגם דארף מען מוסיף זיין, רבינו יונה אליינס זאגט דאך קלאר, אין די סוגיא פריער פון שרי זייפה האבן מיר געזען אז ווען ער האט א שטר בידו הייסט ער יא מוחזק, יא הייסט ער יא מוחזק, אבער זאגט דער רבינו יונה, און רבינו יונה אליינס זאגט אזוי, סאו וואס איז א חילוק דא האט דאך אויך א שטר, זאגט דער רבינו יונה ניין, אבער ביי אונזערע נידון הייסט עס יא להוציא אפילו האט א שטר, פארוואס? ווייל דאס אז וואס אז מכח א שטר הייסט ער מוחזק איז נאר ווען ער קען גובה זיין מיט די שטר, אבער דא ווייל פון יתומים קען מען נישט גובה זיין אפילו בשטר, נאר מען דארף האבן א שבועה, איז אז די וואס קומען זאגן ער זאל נעמען אן א שבועה הייסט עס א מיגו להוציא ווייל אן א שבועה העלפט עס נישט, א גרויסע חידוש ווייל ער נישט דן די שבועה וואס חזל זאגן הבא ליפרע מנכסי יתומים ליפרע אלא בשבועה, ווייל מען קען זאגן ס'איז א דין חיצוני א דין בפני עצמו, ס'איז א דין חיצוני אז מען דארף האבן א שבועה, אבער לכאורה וואלט עס נישט געהייסן א מיגו דמוציא ווייל די שטר איז למעשה מוציא נישט די מיגו אבער ער האלט נישט אזוי, ער האלט למעשה היינט צוטאגס אז וואס אז. למעשה האסטו נישט קיין כח צו גובה זיין מיט די שטר, ממילא הייסט עס נישט קיין מוחזק, כל זמן מען שווערט נישט, ממילא הייסט די מיגו א מיגו להוציא, און ממילא איז דא נאך א הסבר מסביר צו זיין פארוואס מען מוז רעדן אויף וואס, אז ער האט שוין געגעסן די פירות, דעמאלטס איז נישט קיין מיגו להוציא, דעמאלטס איז א מיגו להחזיק. יא, די רבינו יונה איז מוסיף, מכח די גמרא דף ל"ו, זאגט ער אז ווען דער מלווה כאפט ווען מטלטלין איז תופס מטלטלין בידו, דעמאלטס איז יא נאמן מכח מיגו, ס'ער קען זאגן לקוחים בידי, אויב האט עס אויב ער האט עס כעין משכון קען ער יא זאגן קעגן די זאך וואס ער כאפט איז אז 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 ער געהאט א חוב און ס'הייסט נישט קיין מיגו להוציא. און פארוואס ביי אונז ווען ער כאפט קרקע הייסט יא מיגו להוציא? איז רבינו יונה איז דא א חילוק צווישן מטלטלין און קרקע, מטלטלין גייט מען נאך די מוחזק און דאס איז מער מער מ'גייט נאך די מוחזק מ'גייט נישט נאך די מרא קמא, וויבאלד ער. ער איז יעצט מחזיק אין די חפץ ער יעצט די מוחזק, ער יעצט מחזיק בתורת משכון הייסט ער יעצט די מוחזק, מה שאין כן ביי קרקע וואס קרקע בחזקת בעליה עומדת, איז די לוה ווערט נחשב די מוחזק, כל עוד אז ס'נישט דא קיין שטר, א שטר וואס מ'קען גובה זיין וואס מ'האט פריער געשמועסט, און די קצות אליינס האט צוגעטראפן איז די חילוק פון די רבינו יונה, ס'איז אויך פון זיך אליינס איז סימן ק"נ, סעיף קטן ב'. איז למעשה קומט אויס אז אונז האבן דא דריי מהלכים מיט די שיטה פון די ראשונים, אז וואס? אז אז דריי מהלכים מיט די ראשונים אין די שיטה וואס האלט די שיטה פון די רמב"ן און רבינו יונה אז די גאנצע סוגיא רעדט מען נאכדעם וואס מ'האט שוין געגעסן די שיעור פון די חוב, די צווייטע חוב, פארוואס דארף מען צוקומען זען פארוואס איז נישט גענוג, פארוואס קען מען נישט מאכן די סדר הדברים ווען ער קומט מסודר'דיג פאר ער עסט עס, איז די ערשטע מהלך פון געשמועסט פון די רמב"ן אז ס'הייסט א מוגש שלא בפני שלא בפני בית דין שלא בפני בעל דין שלא בפני בית דין שלא בפני בעל דין, און דאס האבן מיר געזען א מורא'דיגע חידוש אז די רמב"ן האלט אזוי ווי אזוי ווי אונז האבן געזען אין קצות האבן אויך געזען די געדאנק אז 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 פונקט ווי ביי עדות דארף זיין בפני בעל דין הי די מיגו דארף בפני בעל דין, דאס האט אונז געגעבן אביסל מער אינסייט וויאזוי ער פארשטייט די דין פון מיגו, די צווייטע רמב"ן איז געווען על פי די שבועת הגאונים. ווי די שבועה ווי די גאונים זאגן אז וואס אז יעדער וואס איז נוטל מחבירו איז חייב שבועה, זיי האבן עס מסביר געווען, די דריטע מהלך די מהלך פון די רבינו יונה, רבינו יונה מסביר אז וואס ס'הייסט א מיגו להוציא. על כל פנים דאס זענען אלעס הבנות בדעת הראשונים וואס האלטן אז א מיגו העלפט נאר אויב ער האט שוין געגעסן. יא, און יעצט דארף מען מאכן חשבון מיט וועלכע נקודה די ר"י מיגאש וואס האבן דערמאנט פריער און די רמב"ם וואס האבן פריער דערמאנט וואס דינגען זיך זיי האלטן אז וואס א מיגו העלפט אפילו אפילו אויף די פירות פאר ער עסט עס מיט וועלכע נקודה דינגען זיי זיך איז לויט די ערשטע מהלך פון די רמב"ם, די רמב"ם זאגט אז וואס? אז מיגו איז לא בפני בעל דין, יא, איז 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 די פשט איז אז אז די איז דאס דעמאלטס איז פשוט וואס די רבינו פארוואס די פארוואס די ר"י מיגאש האלט נישט אזוי פארוואס ווייל פארוואס הייסט נישט קיין בעל דין ווייל לויט די רמב"ן גייט מען נישט גובה זיין פון די יתומים בכל מקרה נאר ווען זיי ווערן גרויס יא אבער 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 לויט די ר"י מיגאש וואס ער האלט דאך אז וואס די רמב"ן האט געזאגט אז אויב אז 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 ווילאנג זיי האבן נאך נישט צוריק געגעבן די קרקע קענען זיי גיין גובה זיין. אפילו זיי נאכנישט גרויס געווארן, זיי קענען גיין גלייך גובה זיין, ווייל זיי הייסן נישט קיין מוציא, באלד מסביר זיין פארוואס די ר"י מיגאש האלט אזוי, איז קומט אויס אז וואס? אז די יתומים הייסן יא בעלי דינים, אז מען קען יא גובה זיין יעצט פון די יתומים, און ממילא ווייל ער קען דאך יעצט ער קען דאך יעצט נעמען, יא, איז ממילא קומט אויס אז די שאלה פון מיגו, צו ס'הייסט א מיגו אין פראנט פון בעלי דינים צו נישט, צו די יתומים הייסן בעלי דינים צו נישט, איז בעצם תלוי אין די שאלה אויב מען קען שוין יעצט גיין גובה זיין פון זיי. לויט די ר"י מיגאש, די ר"י מיגאש וואס נעמט אן אז מען קען שוין יעצט גיין גובה זיין מיט זיי, וויאזוי די ר"י מיגאש איז מסביר הייסט נישט קיין מוציא, מ'דארף זען פארוואס, אבער אזוי די ר"י מיגאש, ער האט נישט די פראבלעם פון די רמב"ן, די רמב"ן איז נישט געטאן וואס ער האלט אז וואס, אז בכל אופן אויב מ'האט נאכנישט גובה געווען קען מען יעצט נישט גיין גובה זיין נאר ווען די יתומים ווערן גרויס, די גאנצע חשבון איז נאר אויף די שבועה, ווייל איז ער מסביר איז א מיגו שלא בפני בעל דין, ווייל וויבאלד מ'קען יעצט נישט גובה זיין איז שלא בפני בעל דין, און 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 וואס זיך פטר'ן די שבועה שפעטער, שפעטער האסטו נישט די מיגו, איז מיגו למפרע מיגו למפרע לא אמרינן. איז דאס איז אלס די ממילא לויט די בנוגע די חלק די פראבלעם וואס די ערשטע מהלך פון די רמב"ן וואס די רמב"ן שטעלט אוועק מוז מען נישט זאגן אז די ר"י מיגאש האלט ווי די נתיבות אז ער האלט אז מיגו דארף נישט זיין בפני אז א מיגו דארף נישט זיין אין פראנט פון בעל דין מוז נישט זיין נאר וואס קען האלט אויך ווי די רמב"ן נאר וואס דען צו מסביר זיין אז ס'הייסט יא אין פראנט פון בעל דין ווייל די שיטת די ר"י מיגאש קען מען יא גובה זיין שיטת הרמב"ן ר"י מיגאש קען מען יא גובה זיין פון די יתומים בכהאי גוונא ווייל דאס איז ממש תלוי בשיטתו פון די רמב"ן און די ר"י מיגאש שיטתו ממילא נישט דא די טענה פון די ערשטע חלק אבער וואס טוט זיך מיט די צווייטע חלק פון די רמב"ן וואס איז דא די שבועת הגאונים יא איז לכאורה לכאורה אויבן אויף איז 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 אין די אין איז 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 דארף זעט עפעס אויס אז אז כ'מיין ס'איז דא א שטארקע טענה סוף כל סוף לויט די גאונים אז וואס אז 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 ס'איז דא א אז ס'איז דא א אז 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 למעשה די מיגו וועט נישט קענען אוועקנעמען די שבועה וואס מ'האט געמאכט ביי א אלגעמיינע מענטש אז ווען דו נעמסט פון יענעם דארפסטו שווערן א שבועה סוף סימן סוגיא דף ל"ו. שאלה וויאזוי שטימט די ר"י מיגאש? די אמת איז אז אזוי ווי לכאורה די רמב"ם האלט די ר"י מיגאש אז די ראב"ד אין הלכות טוען ונטען אין פרק י"ד הלכה ט' זאגט דארט אויפן רמב"ם ער פרעגט ער פרעגט אויפן רמב"ם ווי קענסטו זאגן אז דורך א מיגו קען ער גובה זיין אן קיין שבועה איז דאך דא די שבועת הגאונים יא מיט דעם מיט דעם זאגט די ראב"ד דאס אליינס איז די סיבה וואס מען דארף רעדן אז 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 מען רעדט דא נאך וואס האט שוין געגעסן די פירות און ער זאגט אז די רמב"ם די רמב"ם אליינס אין פרק ח' הלכה ב' פסק'נט אזוי ווי די שבועת הגאונים כ'מיין עס איז זייער שווער צו פארשטיין איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין די פרט ווייל די ש"ך אין סימן פ"ט סעיף קטן י זאגט פשט אין די רמב"ם וואס איז זייער א שווערע פשט די קצות פרעגט שוין אויף דעם און מיר בלייבן יעצט מיט א שאלה אבער בנוגע די שאלה אפשר זעט עפעס אויס אז די ר"י מיגאש האט נישט אזוי געלערנט פשט אין די סוגיא אין דף ל"ו ווי די גאונים אז דא איז א שבועה פראבלעם איז די רמב"ם האט זיך יא געלערנט בנוגע די חלק ווי די גאונים ממילא דארף מען אביסל פארשטיין ס'איז אביסל א שוועריקייט על כל פנים בנוגע אבער די אנדערע חלק פון די טענה פון רבינו יונה אז מיגו להוציא און דא קען מען דאך נישט זאגן אז די ר"י מיגאש דינגט זיך, די ר"י מיגאש איז דאך די באקאנטע שיטה, די ערשטע וואס זאגט בעצם די מושג אז מיגו להוציא לא אמרינן נעכטן געשמועסט, די ריב"ם און בעל התוס' האט נישט געהאט די ר"י מיגאש, אבער די ר"י מיגאש בעצם זאגט שוין אסאך פאר די ריב"ם, איז 100 יאר פארן די ריב"ם at least, זאגט ער שוין די יסוד אז מיגו להוציא לא אמרינן, יא ממילא אויב אזוי איז וואס איז פשט וואס איז פשט אין די ר"י מיגאש, סוף איז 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 די פשט איז אז די תירוץ אזוי, די תירוץ איז דא דארף מען זאגן א יסוד וואס בעצם. האבן מיר דאך שוין עכט אנגעפאנגען צו רעדן פון די שאלה, און דא וועלן מיר מער אריינגיין אין דין פון מיגו. איז איז די שאלה איז בעצם די קוועשן איז וואס טאקע די פשט אין די כלל מיגו להוציא לא אמרינן פארוואס מיגו להוציא לא אמרינן יא וואס מיגו להוציא לא אמרינן איז בעצם האבן מיר געשמועסט דאס איז בעצם א גרויסע שאלה אין די אחרונים פארוואס מיגו להוציא לא אמרינן איך מיין עטליכע יעצט לויט די ראשונים וואס נעמען אן אז וואס אז מיגו להוציא לא אמרינן איז די שאלה פארוואס מיגו להוציא לא אמרינן איז פארוואס פארוואס נאר להחזיק פארוואס נישט להוציא פארוואס נאר להחזיק פארוואס נישט להוציא איז די טעמים אין כללי מיגו אין אות ז' די קצות אין סימן פ ב סעיף קטן ט' און סעיף קטן י א, עס זעט אויך אויס אין שעף שמערצער זאגט ער עס אויך אין שמערצער ד' פרק כ ד, ר' חנן וואסערמאן בבא בתרא סימן קי"ט און חלק ב' סימן ח', איז זיי אלע שטעלן אוועק אז די פשט די חסרון פון מיגו איז ווייל מיגו איז נישט אזא שטארקע ראיה, נישט אזא שטארקע ראיה, נישט אזא שטארקע ראיה, און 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 נאר וואס דען, עס איז א אומדנא, עס איז עפעס א רגליים לדבר, אמת איז אז. מען קען צולייגן וואס בעצם דאס איז קוועשאנס אויף די עצם מושג פון מיגו, בעיסיקלי די טענה אזוי, איך וויל ארויסברענגען איז אז אין שס איז דא א מושג פון מיגו, רוב רולס פון מיגו שטייט נישט בפירוש אין שס, די איינציגסטע זאך וואס מען קען עכט זאגן שטייט בפירוש, די גמרא קלערט מיגו קעגן מיגו קעגן חזקה, גמרא אין כתובות, און מיגו קעגן עדים, וואס האבן געהאט די גמרא ביי אונז, מיגו קעגן עדים, כ'האב געזאגט די ירושלמי קלערט פה שאסר פה שהתיר קעגן עדים, עולא איז די זעלבע שאלה, עולא איז צוויי שאלות, אבער חוץ פון דעם זעט מען נישט אין שס קיין הגבלות פון מיגו, מען זעט נישט. יא, אבער דאס מיינט מ'זעט נישט מיין איך זאגן אין א דירעקטע אופן, אבער למעשה אין א אומדירעקטע אופן דא כל מיני קשיות ביי די אלע סוגיות אין מיגו, פארוואס דעמאלטס נישטא קיין מיגו, דעמאלטס נישטא קיין מיגו, וואס דאס האט געברענגט אז די ראשונים האבן ארויסגענומען פון די גמרות גאנצעטע כללים, גאנצעטע רולס וואס בעצם לימיטעד די מיגו. אין אנדערע ווערטער, אפילו דירעקט אין שס שטייט נישט די אלע רולס, און אייביג וועט בלייבן נאך למעשה נאך אלס די שאלה פארוואס האבן זיי דאס נישט אויסגערעדט, יא, ס'איז נישט געווען גענוג וויכטיג דאס אויסצורעדן, דאס איז א שאלה וואס מ'דארף אייביג קלערן די שאלה. פארוואס איז נישט פארוואס איז נישט דא די פארוואס איז נישט האט מען עס אויסגערעדט? אין אנדערע ווערטער כאילו די גאנצע שאלה בעצם איז מער א תוספות'דיגע מין שאלה ווייל וויבאלד מען מאכט די שס ווי א כדור אחד מילא יעדע סוגיא אין שס איז משועבד צו די אנדערע סוגיא און ממילא לויט די סוגיא איז דא דעמאלטס מיגו רוב מאל די קשיות איז נישט געבויט ווען ס'איז נאר געווען איין פלאץ געשטאנען מיגו וואלט דאך נישט געווען אלע קשיות די עיקר קשיא איז דא זעה איך מיגו דא זעה איך נישט וויאזוי שטימט די סוגיא מיט די סוגיא יעדע סוגיא מוז דאך שטימען מיט אלעס ממילא אזוי בעצם איז ווערט דא מיוסד ווערט דא מיוסד גאנצעטע כללים יא און רולס. וואס מיגו איז, און פון דעם קומט די גאנצע זאך פון כללי מיגו, יא, אונז האבן גאנצעטע ספרים וואס ווערט אנגערופן כללי מיגו, פון די שך, פון די תומים, יא, גאנצעטע ספרים פון כללי מיגו. די כללי מיגו זענען געבויט פון כללים וואס קיין איין פון זיי שטייט נישט אין די גמרא. זאג איך מיגו במקום עדים און מיגו במקום חזקה איז די איינציגסטע וואס שטייט אין די גמרא. ס'איז זייער אינטערעסאנטע נקודה, די נקודה. איז אבער אבער למעשה זאג איך ס'ווערט אויפגעבויט פון גמרות, און גמרות אין שס, דאס ווערט עס למעשה אויפגעבויט, ס'איז נישט סתם דאס. און אין א געוויסע מין וועג. וואס איך זעה אין די אלע גמרות, ס'טייטש אז ס'דא גמרות נאכדעם וואס די ראשונים נעמען עס ארויס פון די גמרא, אבער איך זאג בצדק זיי האבן גוטע קשיות אויף די גמרא, יא, און זיכער בפרט אויב מען וויל הארמאנייזן די אלע סוגיות השס, וואס איז קלאר דאס איז די דרך פון די גמרא אזוי צו טון, סאו דאס איז וואס איך זעה למעשה איז, וואס שפעטער וועל איך אפשר צולייגן צו דעם פארוואס, אבער איך זעה אין שס אז ס'איז דא א מגמה צו מצמצם זיין די מיגו, בעצם מען איז נישט אזוי צופרידן פון די גאנצע זאך פון מיגו. א געוויסע מין וועג, און ממילא האלט מען איין געבן לימיטעישאנס צו די מיגו, די מיגו איז גאנץ לימיטעד, מען וויל נישט בלייבן עכט מיט מיגו, ס'איז דא א פראבלעמאטישע זאך מיט מיגו, און דאס זאג איך קען איך זעהן יא פון די עצם זאך אז ס'איז דא כל מיני כללים און רולס וואס שטייט טאקע נישט בפירוש אין די גמרא, דאס איז זיכער א זאך אין די זייט צו טראכטן, למעשה שטייט נישט אין די גמרא די אלע כללים, אבער די ראשונים קומען נישט זאגן די כללים סתם פון זיך אליינס, די ראשונים זאגן די אלע כללים צמוד צו די גמרא, דורכן איבערלערנען די גמרא און האבן די אלע קשיות, בעצם געבן זיי די אלע לימיטעישאנס אין די מיגו. סאו אין א געוויסן וועג ווען מען קומט פון די טאפ און מען קוקט אזוי אן די אלע כללים זאגט מען, דא זעט מען א געוויסע, אויבן אויף איז דא א געוויסע התלהבות אין דין פון מיגו אין חזל, יא, חזל זאגן אייביג מה לשקר, מה לשקר, מה לשקר, כאילו מען זאגט wow, יעצט האבן מיר פרוף אז א אדם אמיתי, א אמת'ע מענטש. אבער ווען מען קוקט גוט אין די סוגיות אין שס, לויט ווי די ראשונים זענען מסביר, זעט מען דא א געוויסע וועג פון אנפאנגען צו לימיטן די מיגו. סאו אין א געוויסע וועג קען מען זאגן אז מען זעט דא א פעטערן, די פעטערן איז אז דא איז דא א געוויסע מגמה, א פעטערן, צו גיין בעצם לימיטן די מיגו. וואס וויל איך ארויסברענגען? וואס ליגט אין די זאך? אויב ס'איז ריכטיג וואס איך זאג, יא, וואס ליגט אין די זאך? וואס ס'ליגט אין די זאך בעצם ליגט, און איך וועל באלד ווייזן איינער וואס איך האב צוגעטראפן איינער וואס זאגט אזוי, ליגט בעצם די נקודה אז דא איז א געוויסע אומצופרידנהייט מיט מיגו. און דאס וויל איך אביסל אריינגיין אין די אומצופרידנהייט פון מיגו. און אנפאנגען צו רעדן אביסל וואס די מיגו, וואס מיגו איז אביסל, ס'האמיר שוין גערעדט דערפון אמאל, געווען א גאנצע שיעור, מ'נישט משועבד גארנישט וואס כ'האב געזאגט, כ'האב אפילו נישט קיין אהנונג וואס כ'האב געזאגט, איז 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 איך מאך נישט קיין רציפות אויף דעם, כ'קוק עס שוין אן, אזוי נעכטען נעכטען, וואס האט צו טון מיט היינט, נישט משועבד צו מיך אליינס, נישט משועבד צו יענעם אויך נישט, איז איז די, און מ'טראכטן היינט און נאך איבערטראכטן, ס'קען זיין ענליך וואס מ'האט גערעדט, אבער נאכאמאל איבערטראכטן אביסל די ענין פון מיגו, און און זעהן וואס מיגו איז. אבער אייביג וואס איך האב ליב די נקודה אייביג צו קענען זעהן אז טאמער ס'איז דא א לעדזשיטעמעט שאלה מוז זיין די שאלה שוין געווען בימי הגמרא, איך עקסעפט נישט אזא זאך אז שאלות האבן זיך בעצם געמאכט שפעטער, טאמער ביי אונז איז וואס מ'לערנט איז מ'לערנט גמרא, טאמער ס'איז א ריכטיג לעדזשיטעמעט צד, פארשטייט זיך ס'מוז נישט זיין די זעלבע נוסח וויאזוי אונז היינט קלערן די שאלה, אבער די שורש דארף שוין זיין פון ווען ס'איז געזאגט געווארן דער דין, איז אויב די דין איז שוין געזאגט געווארן דעמאלטס, כ'רעד נישט א דין וואס איז דעוועלאפט געווארן שפעטער, אבער א דין וואס איז דעוועלאפט געווארן דעמאלטס, זאל נישט זיין אין די גמרא שוין די רעיונות פון די פראבלעמען מיט די דין, אויב מען זאל נישט קענען טרעפן, ס'איז אייביג בעסער טרעפן ווי פריער, ווי פריער מען טרעפט עס, מיינט ס'איז דא א מקום פאר די טענות, יעצט דארף מען זעהן וויאזוי מען קאמביינט וויאזוי מען גייט צו צו דעם, אקעי? סאו, סאו, אבער בעיסיקלי זאג איך, די ערשטע פלאץ ווי איך וויל דאס אוועקשטעלן איז די עצם זאך אז מען זעהט אין חזל, איז מוז מען נישט מסכים זיין צו מיין טענה, אבער איך וועל באלד ווייזן איינער וואס זאגט אויך אזוי, די עצם זאך אז מען זעהט, זאג איך א אינטערעסאנטע זאך, מצד אחד זאג איך דא א מורא'דיגע התלהבות אויף דעם פון מיגו אזוי ווי, יא, און מצד שני איז דא א מורא'דיגע פעטערן פון גיין מצמצם זיין די ענין פון מיגו, אקעי? סאו דאס דאס וועל איך באלד צוקומען, וואס מיינט ס'איז דא א געוויסע אומצופרידנהייט, א געוויסע מין מורא'דיגע קושי מיט די דין פון מיגו, אקעי? סאו, ווייסטו לאמיר אנפאנגען אביסל יעצט מיט דעם זעהן וויפיל מ'וועט גיין, איז אזוי, די דין פון מיגו, די דין פון מיגו איז דארף מען וויסן אז אין חזל איז זעהט מען עס אסאך פלעצער אין שס, רוב מאל ווען ס'שטייט אין שס די ענין פון מיגו, וואס דאס איז אין יבמות דף קי"ד עמוד ב', אין כתובות כ"ז עמוד ב', קידושין פ"ד עמוד ב', בבא מציעא פ"א עמוד ב', און ביי אונז אין בבא בתרא איז דא דף ה', דף ל"א, דף ל"ב, דף ל"ג, און אין בכורות דף ל"ו, דאס איז די פלעצער וואס ווערט דערמאנט אין שס די ענין פון מיגו, און דארט שטייט די לשון מעלה לשקר, דארט שטייט די לשון מעלה לשקר, מעלה לשקר. און מען מוז זאגן אז די ראשונים זענען עקספלעינען די מעלה לשקר, די ראשונים, און די ראשונים וואס איך זאג איז אויך נישט אזוי ווייט די ראשונים אויפן דף, אבער די רשב"א אין תשובות אין חלק ג' סימן פ"א, די רא"ש אין תשובות כלל ע"ט סימן ח', אזוי אויך אין תוס' רא"ש אין שביעית דף מ"ה עמוד ב', און אזוי אויך די ספר הכריתות לרש"י מקונן, לשון למדין ש"ג אות קצ"ב, זענען די ראשונים מסביר די איידיע פון מיגו, אז מיגו איז א אומדנא, מיגו איז א אומדנא, ס'איז אן הוכחה, ס'איז א ראיה, ס'איז א פרוף אז דער מענטש איז א דובר אמת. דער מענטש זאגט אמת, ווייל ווען וואלט ער געוואלט ווען זאגן ליגן וואלט ער דאך געקענט טענה'ן די טענה וואס מען וואלט אים געגלייבט, מען גלייבט אויף דעם, פאר דעם וואס ער האט נישט געטענה'ט די טענה איז א כוכך אז דער מענטש פלאנט נישט צו זאגן קיין ליגן, און ממילא איז דאס איז דאס איז אויף דאס מיינט מעלה לשקר, פשוט'ע טייטשן די ווערטער מעלה לשקר, דאס איז א זאך וואס מובן די ראשונים, אזוי ווי איך זאג ס'איז נישט ממש ראשונים אויפן פלאץ אבער מער ווייניגער די ראשונים זאגן, אזוי די רשב"א, די רא"ש, די רש"י מקונן. וואס איז גדולי הראשונים שטעלן אוועק די נקודה, איך זאג די רשב"א איז פון ספרד, די רא"ש די רא"ש די רא"ש און די רש"י מקונן זענען פון פון אשכנז וצרפת, איך זאג אבער ס'איז דא א קאמאן דענאמינעיטער, איז וויכטיג ארויסצוברענגען די נקודה, וויאזוי זענען מסביר די ענין פון מיגו, א מיגו איז א אומדנא, דאס איז די פשטות, אזוי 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 שטייט אין די ראשונים, אזוי שטייט אין די ראשונים. יעצט למעשה מאידך מאידך איז דא כמה וכמה מקומות וואס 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 מ'זעהט כמה וכמה ראיות אז אפילו ווען איך האב די הוכחה פון מעלה לשקר, איז די הוכחה פון מעלה לשקר נישט גענוג. איך וויל נישט אריין גיין יעצט אין די ספעסיפיק היכי תמצא'ס, מיין פוינט איז ארויסצוברענגען דא כמה מקומות א מענטש איז נישט נאמן במיגו, אויב זיין טענה וואס ער טענה'ט האט נישט קיין דין טענה אדער א דין עדות, אדער האט נישט קיין כח אין די נאמנות צו טענה'ן די טענה וואס ער וואלט געקענט טענה'ן, הגם אז ס'איז נישטא קיין חסרון אין די הוכחה פון מעלה לשקר. פרעג מיר נישט קשיות וואס, ווייל איך גיי נישט אריין, ס'איז דא פיל מיט מראה מקומות אין דעם, איך וויל נישט אריינגיין אין די נקודה. איך וויל ארויסברענגען ס'איז דא כמה וכמה ראיות אז ס'איז נישט גענוג פאר אונז די הוכחה, יא, די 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 הוכחה פון, ס'איז נישט געבויט נאר אויף מעלה לשקר, איך זאג די ווערטער נאר, ס'איז נישט געבויט על כל פנים נאר אויף מעלה לשקר, אויף אזוי ווייט איז דא כמה וכמה ראיות הוכחות מש"ס, אזוי ווי איך האב שוין פריער ארויסגערעדט כמה נקודות וואס קען נישט שטימען אויב מ'גייט מיט מעלה לשקר, אויב מ'גייט די פשוט'ע מעלה לשקר, יא דא כמה וכמה ראיות. איז למעשה איז דא, זענען געקומען אחרונים, און אחרונים האבן געזאגט אז מיגו, מיגו, על כל פנים, חוץ פון די אומדנא, אדער אפשר די אומדנא, אדער אפשר די אפשר די אומדנא איז א ממש א סעקענדערי זאך, באלד מסביר זיין וואס דארף מען צוקומען אפשר צו די אומדנא, אבער בעצם זאגן זיי אז חוץ פון די אומדנא איז דא דא א כח נוסף וועגן די נאמנות, און ס'איז נישט ווי סתם אזוי ווי אונז האבן נארמאל חזקה, איז דא געוויסע אומדנות פון חזקות וואס קענען מברר זיין דיני ממון, איך ווייס חזקה אין דמית פניו אזעלכע מין, ס'דא אזעלכע אומדנות וואס קענען מברר זיין ממון, נאר וואס דען, ס'איז דא עפעס א כח נוסף, און באלד מסביר זיין ווי אזוי מען מגדיר די זאך, אבער דאס איז א נקודה וואס די אחרונים זענען שוין עומד אויף די נקודה, פריערדיגע אחרונים, איך מיין צו זאגן פריערדיגע אחרונים מיינט צו זאגן איז, אז אונז וויסן עולם הישיבות פון ר' אלחנן וואסערמאן און פון ר' שמעון שקאפ, אבער באמת די ברוך טעם און עטרת חכמים אין חושן משפט סימן כ', דער ברוך טעם זאגט שוין זאגט שוין ממש קלארע ווערטער זאגט דער ברוך טעם ר' ברוך פרענקל ווען ער ווען ער רעדט פון די דינים פון מיגו, ער זעט אין מיגו אז מיגו איז אסאך מער ווי מעלה לשקר, אבער אין די עולם הישיבות איז מפורסם בשם ר' אלחנן וואסערמאן וואס זאגט עס אין עטליכע פלעצער אבער באריכות איז עס אין חלק ב' סימן ג', אדער ר' שמעון, ר' שמעון יהודה הכהן, דער ר' שמעון שקאפ, דער רבי פון ר' אלחנן. וואסערמאן בעצם, אין כתובות אין כתובות סימן כ"ט, סימן מ"ב, בבא מציעא סימן ה', און בבא בתרא איז עס פון סימן כ"א ביז סימן כ"ה, האט אריכות אין דעם אזוי אויך אין שערי יושר, אין שער ו' פרק ט', און איז און אזוי זעט אויך אויס אין ברכת שמואל פון ר' ברוך בער, אין כתובות סימן כ"ח בשם די מהרי"ל דיסקין בשם ר' יהושע לייב דיסקין, וואס זיי אלע זאגן די נקודה, נאך עטליכע אחרונים זאגן די נקודה, אז די פשט איז אז די ענין פון מיגו איז מער ווי סתם געבויט אויף א מעלה לשקר, ס'איז עפעס א. די שפראך וואס עס ווערט אנגערופן אין די אחרונים איז אז מיגו איז א כח הטענה, מיגו איז עפעס א כח הטענה, באלד צוריק קומען צו די נקודה, אקעי? סאו אבער זאג, וואס טוען זיי מיט די אלע לשונות אין די גמרא מעלה לשקר איז א גרויסע פראבלעמאטישע זאך, ס'איז זייער פראבלעמאטיש מסביר זיין די נקודה, ס'הייסט אזוי, ס'איז דא אזעלכע וואס וועלן אייביג זאגן אז וואס? אז אז די פשט איז אז אז מ'דארף צוקומען צו ביידע, מ'דארף צוקומען צו ביידע. און זאל מסביר זיין כל מיני סיבות דארף צוקומען צו ביידע, זאל מסביר זיין כל מיני סיבות דארף צוקומען צו ביידע, ס'איז נישט גענוג דאס, אבער די פראבלעם איז ווייל די הוכחות וואס די אחרונים ברענגען, בפרט רבי חנן וואסערמאן, צו די נקודה פון כח הטענה איז אופנים וואס איז נישט דא אויך קיין מעלה לשקר, סאו ממילא קען מען נישט זאגן מ'דארף אייביג צוקומען צו ביידע, סאו דאס איז דאס איז די פראבלעמאטישע זאך, נאר וואס דען איי דארף מסביר זיין אויב אזוי וויל איך מסביר זיין וואס די עכטע תירוץ צום סוף. אויב מען זאגט אז וואס אז מען דארף נישט צוקומען צו ביידע, און ס'איז גענוג איינע פון זיי, דארף מען מסביר זיין אז א געוויסע מין וועג, ס'איז א סעקאנדערי זאך. טאמער מען קען עס האבן איז גוט, אבער באמת דארף מען עס נישט האבן. כ'וועל באלד מסביר זיין וואס ס'מיינט אביסל די נקודה. כ'וועל באלד זיין וואס ס'איז, דארף מען די נקודה פון מעלה לשקר. אבער, און פארשטייט זיך אליינס, מיט די אלע זאכן וואס וואס מען זאגן, איז למעשה, ס'איז שווער, ס'איז שווער פארוואס די גמרא. די גמרא איז מדגיש אייביג די נקודה פון מעלה לשקר, מען דארף עס אביסל קענען מסביר זיין, איך ווייס נישט איך קען עס מסביר זיין, פארוואס די גמרא איז מדגיש די מעלה לשקר, און פארוואס די ראשונים זענען נאר מדגיש די פרט, פארוואס איז די ראשונים נישט געווען אויף צו די חלק, ס'נישט דא וואס צו רעדן אין די חלק, איך האב נישט וואס צו זאגן אויף דעם, יא, פארוואס די אחרונים האבן יא, מען זאגט, דן געווען שטארק די נושא, בעיקר אין די בית מדרשו של ר' שמעון און ר' חנן וואסערמאן, אזוי ווי ר' ברוך פרענקל האט שוין מעיר די נקודה דארטן, אבער אזוי ווי זאגט ר' ברוך בער ברענגט עס אויך אראפ בשם ר' יהושע לייב דיסקין, אבער עולם הישיבה זיכער בשם ר' חנן, ר' חנן און ר' שמעון. וואס זיי שטעלן אוועק די יסוד פון כח הטענה, אויף דעם איז נישטא קיין נארמאלע תירוץ. יעצט איך וויל נאר אראפברענגען איין נקודה. יעצט איך וויל עס אבער נעמען פון א אנדערע וועג און אנצוקומען צו די נקודה וויאזוי מען קומט אן צו מיגו כח הטענה און וואס מיינט די ווערטער ווען מען זאגט אז מיגו איז כח הטענה. און פארשטייט זיך דאס האט אסאך רעמיפיקעישאנס און נפקא מינות אזוי ווי מ'האט שוין געזען כמה פעמים געשמועסט געוויסע נקודות וואס מען פארשטייט מיט די צד און די צד יא. סאו למעשה איז די זאך אזוי איז. לאמיר קודם גיין אביסל פאר מיגו און אוועקשטעלן א וויכטיגע נקודה וואס וועט האבן שייכות אין די המשך דברינו מ'וועט רעדן צוריק אין די ר"י מיגאש. איז אזוי, אונז ווייסן אז ס'דא א פרינציפל אין די הלכה וואס איז, די פרינציפל אין די הלכה איז המוציא מחבירו עליו הראיה, המוציא מחבירו עליו הראיה, וואס די פשט איז אז וואס? אז ווען איינער איז תובע א זאך פון א נתבע, איז בעצם ליגט אויף די, אזוי ווי אויבן אויף איינס די ווערטער, ליגט אויף די תובע יא צו ברענגען אן הוכחה לדבריו, יא, הוכחה לדבריו, ער דארף ברענגען, די גמרא זאגט אז ס'איז א כלל גדול בדין זאגט די גמרא האבן געהאט כלל גדול בדין אז וואס איז מיוסד אויף די פסוקי התורה זאגט די גמרא מ'דארף שיקן צו קיין פסוק גמרא למה לי קלא סברא היא אבער על כל פנים אדער אין ספרי לערנט מען דאס פון א פסוק ושפטתם צדק אבער יעצט נישט אריין יעצט אין די סוגיא ס'איז דא א דין פון וואס פון המוציא מחבירו עליו הראיה המוציא עליו הראיה פונקט אזוי ווי רב אשי זאגט פונקט ווי א מענטש גייט צו קומט צו די הויז פון א דאקטער און ער ווייזט אים אויף זיין מיחוש יא איז דעם און איז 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 פונקט ווי א מענטש ווען ער האט א ווייטאג דארף ער גיין צו א דאקטער און ווייזן אויף זיין מיחוש אבער דער רופא לויפט נישט אריבער זוכן ווער האט מיחוש, די זעלבע זאך דא זאגט ער, א מענטש האט א תביעה אויף זיין חבר דארף ער ברענגען קודם א דארף ער מבסס זיין און ברענגען פרוף צו זיין תביעה צו קענען ארויסנעמען פון יענעם געלט, יא? יעצט איז די פשט איז אז וואס? אז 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 אויבן אויף וואלט מען געקענט מסביר זיין, דאס וויל איך זאגן זייער וויכטיגע נקודה, אויבן אויף וואלט מען געקענט מסביר זיין אז. די דין פון המוציא עליו הראיה איז נוגע צו די פיזישע מציאות ווי די נכס געפינט זיך, טייטש איז אז וואס? אז פשט איז אויב די נכס ס'הייסט אזוי אויב האט מען געזאגט אז וואס? אז די פשט איז אז ביי וועם די חפץ געפינט זיך פיזישערהייט און דו ווילסט ארויסנעמען פון יענעם, יא ווילסט ארויסנעמען פון יענעם, איז די דין איז אז וואס? אז דו דארפסט ברענגען א ראיה, דו דארפסט ברענגען פרוף, אז דו ווילסט גיין נעמען ארויסנעמען פון יענעם א חפץ דארפסטו ברענגען פרוף, און אויף דיך ליגט די burden of proof ליגט אויף דעם וואס זאל ארויסנעמען די חפץ וואס ליגט פיזיש ביי יענעם, אזוי וואס אויבן אויף די דין פון המוציא עליו הראיה, יא דאס איז די דין, אבער למעשה איז נישט אזוי, ווייל למעשה ווייסט מען דאך, אזוי ווי מ'האט שוין געזען כמה פעמים פון סוגיות הש"ס, אז די דין המוציא עליו הראיה האט צוויי meanings, ס'האט אויף למשל ווען די חבר איז ווען די חבר איז מוחזק אין די זאך וואס מ'איז דן, און דעמאלס איז די דין איז אז ער האט חזקת ממון, יא, חזיקה אין שבגנבא לא מזיקין האט חזקת ממון, דו ווילסט מוציא זיין פון אים. אבער די דין איז אויך אפילו ווען די חבר איז נישט מוחזק, נאר וואס דען, ביי קרקע למשל וואס קיינער הייסט נישט מוחזק, נאר וואס דען, דארט גייט מען נאך די חזקת מרא קמא, ס'טייטש אפילו ער האלט נישט אן די קרקע, ער האלט נישט אן די קרקע, יא, איז נאך אלץ די הלכה איז אז וואס, אז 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 אפילו ער איז נישט מוחזק יעצט אין דעם, ער איז נישט מוחזק, ס'דא א חזקת מרא קמא, אונז האבן אונז האבן פריוויעס אינפארמעישאן אז ס'איז אמאל געווען זיינס, יא, אבער אונז ווייסן נישט וואס ס'איז יעצט, יא, און נאך אלץ די דין אז וואס מ'זאגט המוציא עליו הראיה, וואס בעיסיקלי וואס דאס זאגט אין א געוויסע מין אופן, וואס שעד לייט בכלל אויף די גאנצע ענין פון המוציא עליו הראיה וואס האבן כמה פעמים געשמועסט, אז המוציא עליו הראיה איז די אינטערעס בעצם איז האבן געשמועסט, אונזער אינטערעס איז צו כדי צו צו זאל זיין דא מ'זאגט יציבות און זאל זיין מענטשן זאלן קענען זיין זיין בטוח און און זאל זיין מ'זאגט א געוויסע מין מ'זאגט אזוי ווי וויאזוי רופט מען עס אן א סטעיבל מצב א סטעיבל מצב איז דאס דאס מאכט אז וואס אז מענטשן האבן ליב צו גיין לויט די הנחות וואס מענטשן זענען מניח, וואס זאגט דאס מיינט לויט די פרעזאמפשענס, דאס מיינט בעצם חזקה, וואס די הנחות איז נארמאל גייט, מענטשן זענען צוגעוואוינט צו גיין לויט די סטעטוס קווא פון א זאך, און ממילא איינער וואס וויל טוישן די סטעטוס קווא, איז אויף אים ליגט, אויף אים ליגט די חובה צו משכנע זיין די בית משפט, משכנע זיין בית דין אז ער וויל טוישן די סטעטוס קווא, יא, ער וויל, ער וויל טוישן, ער וויל טוישן די זאך, ער וויל טוישן די זאך, יא, איז, איז, איז. איז דאס איז די דין, דאס איז קודם כל די דין וויכטיג אויסצופירן די דין פון המוציא עליו הראיה, המוציא עליו הראיה איז אז א טאמער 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 די דא א א א טאמער די קומסט די קומסט גייסט דאך מוציא זיין פון יענעם פון יענעם קעגן די די פשוטע פרעזאמפשען וואס אונז מאכן מיר, דאס מיינט אדער ווייל ווען א מענטש האלט א זאך זאגט מען אז ס'איז דא די פרעזאמפשען פשוטע הנחה איז אז ס'איז זיינס, אדער די פשט איז א מענטש א מענטש א מענטש האט א חזקת מרא קמא, אין אנדערע ווערטער, ס'איז א פראסידזשורעל דין, ס'איז נישט קיין דין וואס די פשט איז ס'ברענגט עפעס א בירור, כ'האב עפעס א בירור אז ס'איז זיינס, ס'איז דאך נישט קיין בירור, נאר וואס דען איז, א בית דין האט נישט קיין רעכט זיך אריינצומישן, ס'איז א שמועס אמאל, בית דין זוכט זיך נישט אריינצומישן, פארוואס זאל זיך בית דין אריינמישן? פארוואס זאל זיך בית דין אריינמישן א חלק פון די שמועס אין נעכטן אז ליתא דבי דינא, וואס פעלט אים עס אויס? ער מישט זיך אריין, נאכדעם קען אויסקומען אז דא א טעות, ער זאל נאך לייגן אויף בית דין'ס רוקן אויכעט, נאר בית דין אמאל מוז זיך אריינמישן, בית דין האט נישט קיין ברירה מוז זיך אריינמישן, און בית דין זאגט. אזא מין אופן גיי איך זיך נישט אריינמישן, דו האסט די פראבלעם, דו דארפסט ברענגען פרוף אז איך זאל בכלל אויפעפענען די קעיס און אריינגיין אין דעם, ס'איז נישט קיין סעי אז איך האב דא א בירור, איך וויל זייער נישט ארויסברענגען די נקודה, המוציא עליו הראיה איז נישט קיין סעי אז איך האב דא א בירור, ס'איז א געוויסע הנהגה וויאזוי בית דין, וואס בית דין זאגט אז בית דין מישט זיך נישט אריין אין די זאך, יא, און ממילא די פסק איז המוציא עליו הראיה, ס'איז נישט קיין פסק פון בירור, ס'איז מער רולס פון פראסידזשערס פון בית דין, ווען ווען בית דין מישט זיך אריין, בית דין מישט זיך נישט אריין, ס'איז בכלל נישט קיין סעי אויף די אמיתיות הדבר, אזוי ווי צום שמועס אמאל פון ר' נפתלי טראפ האט מען געשמועסט, אחזיקו אינשי בגנבא דלא מזקינן מיינט נישט צו זאגן אז איך האב פרוף א מענטש איז נישט קיין גנב. ס'מיינט צו זאגן דאס איז די סיבה פארוואס מ'לאזט עס פארוואס דו האסט א שם מוחזק דו הייסט דו האלטסט עס אן דו האלטסט פארוואס איך פארוואס איך לאז עס ביי דיך יא פארוואס איך קוק עס אן פארוואס איך דיין בליק אויף א מענטש האלט א חפץ קוק איך אן אז נישט דו האלטסט יענעמ'ס חפץ נישט איך נישט דו האלטסט עס פאר יענעם נאר ס'ליגט יעצט ביי דיך דו ביסט יעצט דער בעל השליטה פון די חפץ ממילא קוק איך ענדערש אן מיין פרעזאמפשן אויף איז אויף א מענטש א פרעזאמפשן אז זאג, אה, אז איך קוק אים נישט אן ווי ער האלט יענעמ'ס חפץ, איך זע א מענטש האלט א חפץ, על כל פנים קוק איך אן, קוק איך אן אז לא בגנבא, אז פשט איז אז ער איז דער מוחזק, אז ער איז דער מוחזק, אבער נישט מער פון דעם, אז ער איז נישט דער מוחזק, אז ס'איז סתם ליגט סתם אויפן גאס, א ווארט זיך תוס' בענזין עמוד ב', אויף ליגט אויפן גאס וועט נישט קענען העלפן מחזיקי אינשי בגנבא לא מזיקינן. ווייל די עיקר פוינט איז עס האט נישט קיין שום בירור דא, ס'איז נישט קיין בירור, בסך הכל ס'איז גוט פאר די פאר די פאר די יציבות און די סטעדינעס פון. און פון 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 משפט אז זאל זיין מסודר און די מענטשן האבן גייען אייביג אזוי ווי גדלי' זאגט אייביג מענטשן גייען זיין קאפ זייער שטארק נאך די סטעטוס קווא זאך פון זאכן ממילא איז דא די דין דאס איז בעצם קודם כל די דין פון המוציא עליו הראיה באלד מסביר זיין פארוואס איך בין דא אריינגעגאנגען אין די שמועס אקעי אבער יעצט לאמיר גיין צו די דין פון מיגו די דין פון מיגו יא איז וויכטיג ארויסצוברענגען די נקודה וואס איז שוין כמה פעמים געשמועסט עס איז וויכטיג ווען מען גייט דורך א דין וואס שטייט אין גמרא דארף מען וויסן אז וואס אז די דין די דין פון. די דין פון איז בעצם איז איז בעצם ס'דא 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 דאס ווייסט מען דאך ס'דא זאכן וואס ביי דין תורה איז דא צוויי זאכן דא איז דא צוויי זאכן ס'דא די נקודה פון די טענות די טענות פון די בעלי דינים וואס די טענות פון בעלי דינים איז זייער וויכטיג זייער וויכטיג יא און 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 ס'דא א גאנצע הלכות הלכות הרמב"ם וואס הייסט הלכות טוען ונטען הלכות טוען ונטען איז נישט דיני ראיות. הלכות טוען ונטען, וואס דו טענה'סט און לויט די טענה, בית דין דארף קוואליפייען צו די טענה בכלל א טענה צו נישט קיין טענה, זייער וויכטיג די וויאזוי מען לייגט אראפ די טענות, יא, זייער וויכטיג וויאזוי מען לייגט אראפ די טענות, ס'דא אפילו געוויסע בתי דינים וואס שפעטער איז געווארן דין תקנות אזוי ווי מען דארף אראפשרייבן די טענות צו קענען זען קלאר וואס דיין טענות און זיינע טענות איז, דאס איז איין זאך, דאס איז דיני הטענות, און נאך דא א אנדערע שלב פון ברענגען ראיות, ברענגען עווידענס, ברענגען פרוף, ברענגען פרוף. צוויי זאכן, דא ברענגען פרוף און אויך וויאזוי מען שטעלט אוועק וואס די טענות זענען, וואס די דין תורה איז, וואס די טוען ונטען דא, וואס די טוען ונטען דא, יא. איז איז ס'איז צוויי זאכן, ס'איז דא כללי עריות און ס'איז דא און ס'איז דא כללי רולס פון ראיות פון פרוף, און אויך די רולס פון טוען ונטען, יא רולס פון טוען ונטען, ווייל אן קיין טוען ונטען הייבט זיך נישט אן די גאנצע דין תורה, דארף מען א טוען ונטען אנצופאנגען צו דין תורה, יא יעצט איז אויב איז איז אזוי, למעשה דארף מען וויסן אז אין די משנתן של התנאים געפינט מען נישט קיין ערגעץ אזא מין שפראך וואס הייסט מיגו, נישטא אזא מין שפראך וואס הייסט מיגו, ס'איז נישט קיין ערגעץ אזעלכע מיגו. אוודאי איז דא אסאך גמרות זענען מסביר אז דאס איז געבויט אויף מיגו, אבער דער מושג פון מיגו, געשמועסט כמה פעמים אז אז רוב מושגים און פשטים זענען קומען פון אמוראים בעצם, די עצם מושג פון מיגו שטייט נישט שטייט נישט קיין ערגעץ אין די משנתן של התנאים שטייט נישט דער מושג פון מיגו, נאר וואס דען אויב ס'ווערט יא עפעס דערמאנט ווערט דערמאנט די כלל פון פה שאסר פה שהתיר, דאס האבן מיר געהאט אין די משנה אין כתובות אין די צווייטע פרק די צווייטע משנה דארט ווערט יא דערמאנט פה שאסר פה שהתיר, ווערט דערמאנט פה שאסר פה שהתיר. וואס בעצם וואס שטייט דארט ומודה רב שי' ואומר לחבירו שדה זו של אביך היתה ולקחת ממני שהוא נאמן שהפה שאסר הפה שהתיר, יא, הפה שאסר הפה שהתיר, ואם יש עדים של אביו ואומר לקחתי אינו נאמן, על כל פנים פשט אז ראובן זאגט פאר שמעון אז די פעלד וואס וואס איז יעצט ברשותו של ראובן האט באלאנגט אמאל צו די טאטע פון שמעון אבער ראובן זאגט אז איך האב עס געקויפט פון אים, איז די פשט איז, אונז זאג מיר נישט פארוואס אונז גלייבן ראובן אויף דעם וואס ער מודה געווען דער פעלד איז אמאל געווען שמעון'ס פעלד און יעצט און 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 אבער איך גלייב אים נישט אויף דעם וואס ער האט צוגעלייגט און געזאגט ניין ער האט געקויפט די פעלד פון זיין טאטע, וואס למשל אין די קאמאן לאו אזוי די הלכה אין די וועלטליכע לאו די הלכה איז אז פשט איז אז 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 איך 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 הער די ווערטער וואס דו זאגסט, די רגע דו פארציילסט מיר אז בעצם ס'איז אמאל געווען יענעמ'ס, איז דו דארפסט יעצט ברענגען די פרוף, די בורדען אוו פרוף ליגט יעצט אויף דיך, יא, ליגט עס אויף דיך, אבער די הלכה זאגט נישט אזוי, די הלכה זאגט יא אז אז וואס איז דא א מושג פון מיגו, און בעצם אבער לאמיר פאר מיגו, וואס שטייט אין די משנה שטייט א כלל פון פה שאסר פה שהתיר, וואס אז אז די פשט איז אז וויבאלד די פה פון ראובן דאס וואס האט קובע געווען אז די פעלד איז בעצם געווען זיין טאטע, דאס גאנצע אינפארמעישן האסטו נאר פון ראובן, און ממילא אלמלא די ווערטער פון ראובן וואלט שמעון נישט געהאט בכלל קיין כח הזכות אויף דער פעלד, מוזטו ווייטער הערן זיינע ווערטער די פה שהתיר. דאס איז די דין וואס שטייט אין משנה אין כתובות, אן קיין שום פירושים, קודם די פשוטע ווערטער וואס שטייט אין משנה אין כתובות. יא, און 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 למעשה די גמרא זאגט קלאר אין כתובות דף כ"ב אז די דין פון פה שאסר פה שהתיר איז א סברה, זאגט די גמרא, א סברה, למה לי קרא סברה, מוז ביטן את האיש הזה, גמרא למה לי קרא סברה, איז א סברה, דאס הייסט עס ארבעט מיט. כללי ההיגיון ארבעט די נקודה פון פה שאסר פה שהתיר, פה שאסר פה שהתיר איז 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 למעשה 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 אזוי ווי איך זאג אין חזל אין די אין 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 ביי די תנאים ווערט נישט דערמאנט די מין מושג וואס הייסט מיגו מראה לשקר, דאס ווערט דערמאנט נאר ביי די אמוראים, אבער די מושג פון פה שאסר פה שהתיר זעט מען יא. און די מושג פון מיגו מתוך וואס די פירושים וואס די אמוראים געבן צו די משנה זעט מען איז דא די מושג פון מיגו מראה לשקר, און ס'איז דא א גרויסע מחלוקת אין כתובות האט מען גערעדט דערפון צו פה שאסר פה שהתיר איז בעצם מיגו, בעצם איז די איידיע איז א איידיע פון מיגו, אדער פה שאסר פה שהתיר איז שטערקער פון מיגו, פה שאסר איז א געוויסע דין אז דא א הגבלה אין וואס דו דו קענסט מיך נישט אויסהערן האלבוועגס, ס'מיינט דארפסט דו קענסט נאר אויסהערן לכתחילה, קענסט נישט הערן פון מיר קיין חיוב אויב צום סוף פון מיינע ווערטער קומט אויס אז דא נישט דא קיין חיוב. מיין ס'האט דאך נישט מיט מיגו איינגערעדט, ס'איז נישט ס'איז נישט א שטערקער מיגו, ס'איז גאנץ קיין מיגו נישט, ס'איז גאר א אנדערע זאך. יא, מיגו קען מען דן זיין אין נאמנות, כח הטענה, דא איז א אנדערע נקודה אז דו קענסט נישט הערן פון א מענטש, ווי ר' אייגער זאגט, דו קענסט נישט הערן פון א מענטש נאר נאר דאס וואס, דו קענסט נישט אויסהערן האלבוועגס, דו קענסט נישט צושניידן מיינע ווערטער, איז איז קומט אויס צום סוף מוזט מיך אויסהערן אינגאנצן, און וויפיל איך למעשה מפרש מיינע ווערטער קומט אויס. דו האסט קיינמאל קיין חיוב נישט געהערט פון מיר, אקעי, אבער איך זאל נישט יעצט אריינגיין אין סוגיא, דאס איז א שאלה צו פה שאסר פה שהתיר איז מדין מיגו נישט מדין מיגו, דרך אגב פון רוב ראשונים זעט אויס יא די זעלבע דין, אבער ס'איז דא ראיות פון געוויסע ראשונים מיט צוויי אנדערע דינים, די קוועשאן איז צו יעצט האבן מיר שוין א סאורס פאר די דין פון מיגו בפירוש אין די משנה צו נישט, דאס איז בעצם די קוועשאן צו די שאלה, יא? יעצט יעצט למעשה האב איך אייביג געזאגט אז מתוך די סוגיות ווערט איז איז אוועקגעשטעלט געווארן פול מיט רולס און זאכן, ווערט אנגערופן כללי מיגו, ווייל ס'האט פארוואס דא אזויפיל אזויפיל פון דעם, ווייל אין די גמרא שטייט נישט מפורש די כללים פון מיגו, דאס איז די ראשונים שטעלן צו פון די סוגיות הש"ס, ממילא דא גאנצעטע ספרים, קודם דא א ספר כללי המיגו נאך פון די ראשונים, אין ספר הכריתות אין די ר"ש מקינון האט ער עטליכע בלעטער וואס ער רופט אן כללי המיגו, און אזוי אויך איז דא משפטי המיגו פון סוף פון סוף כללי התלמוד פון ר' בצלאל אשכנזי, פונעם בעל שיטה מקובצת, און נאך דא די דיני המיגו להש"ך, קיצור כללי המיגו פון די נתיבות, און נאך דא נאך עטליכע פון די פון די תומים איז דא כללי המיגו, ס'איז אלץ ווייל ס'איז דא אזא לימיטעד אין די גמרא איז לימיטעד די כללי המיגו איז דא ווי מער הרחבות דורך גאנצע סוגיות הש"ס און זעהן די כללים פון מיגו אקעי יעצט איז למעשה למעשה איז וויל איך ארויסברענגען אז אה סאו יעצט לאמיר צוגיין יעצט לאמיר צוגיין צו די דין פון מיגו אליינס וואס מ'האט פריער געשמועסט איז אזוי. למעשה דערווייל האט מען געשמועסט אז ס'איז דא, און איך וועל אביסל מסביר זיין וואס מיינט כח הטענה, למעשה ביז יעצט האט מען געשמועסט אז ס'איז דא בעצם דא צוויי מאדעלס אזוי ווי, צוויי מאדעלס וויאזוי צו אפלערנען די דין פון מיגו, וויאזוי צו פארשטיין די דין פון מיגו. און איך וויל מסביר זיין פון וואו קומט צו קענען זאגן די אנדערע מאדעל, ווען לכאורה אויבן אויף די לשון הגמרא איז עס נישט אזוי, אבער אין א געוויסע וועג קען איך זאגן דאס אז די גמרא איז אזוי אומצופרידן מיט די מיגו, יא, און מיינט אז טאמער ס'איז אזא מורא'דיגע התלהבות'דיגע זאך פון מעלה לשקר אז דא איז א מורא'דיגע כח נאמנות, איז פארוואס ווערט אזוי לימיטעד די מיגו? זעהט אויס אז די מיגו איז נישט געבויט אויף נאר אויף מעלה לשקר, מעלה לשקר איז אויך וויכטיג פאר די מיגו, אבער דא עפעס אנדערש, מיט די מעלה לשקר אליינס איז מען נישט אזוי צופרידן פון די מעלה לשקר, סאו די רגע זיי מסביר זיין פארוואס מען איז נישט אזוי צופרידן פון די מעלה לשקר, קען מען הערן אביסל מער פארוואס דא האבן זיי פארשטאנען אז דא ליגט דא עפעס וואס איז פשוט וואס ליגט אין די מיגו, די מעלה לשקר איז נאר די עדישאן וואס מען לייגט צו, אבער בעצם דא עפעס, ממילא די מעלה לשקר איז נישט אזוי מורא'דיג, ממילא מיינט נישט איבעראל וואס דו האסט מעלה לשקר גייסטו האבן א מיגו, ווייל אונז זעמיר נישט אזוי צופרידן מעלה לשקר, בעצם דארף האבן איז די כח הטענה פון מיגו, די מעלה לשקר איז מער א סעקענדערי זאך, דארפסט נאך אלץ מסביר זיין וואס דארף צוקומען צו די צוויי זאכן, אבער איך זאג נאר פון וואו ס'קומט אביסל, אויב עפעס קען מען זאגן, ס'דא א שטיקל מקור אין די גמרא אביסל צו די איידיע, די עצם זאך ווען מען קוקט אזוי ווי ווען מען וויל מאכן רעפלעקסיע אויף די גמרא, וואס מיינט רעפלעקסיע מיינט אז נאכדעם וואס מען זעט די גמרא און די אלע זאכן, איז דא א נקודה, לאמיר יעצט זען וואס וואס אונז רעפלעקט וואס שטייט אין די גמרא, אויב מען זעט אזויפיל מאל אז לויט ווי די ראשונים זענען מסביר אז מ'לימיטעד אין פון מיגו, מיינט ס'דא א געוויסע אומצופרידנהייט מיט די מעלה לשקר. לאמיך מסביר זיין וואס איז די אומצופרידנהייט מיט די מעלה לשקר. סאו קודם האבן מיר געשמועסט אז ס'דא צוויי טעאריס, די ערשטע טעארי וואלט איך אנגערופן די תורת די תורת נאמנות הטענה. תורת נאמנות הטענה, ס'הייסט די דאקטרין פון די נאמנות פון די טענה, די פשט איז אז דאס איז ממש די פשוט'ע מאדעל פון מעלה לשקר, און די פשט איז אז וואס? אז מען איז מקבל די טענה פון די נתבע אן קיין הוכחות, ווייל ער האט דאך א ראיה אז ער האט א מיגו, ווען ער וואלט געוואלט זאגן ליגן וואלט ער געקענט טענה'ן א שטערקערע טענה, למשל לא היו דברים מעולם ווי די גמרא זאגט, ממילא איז וויבאלד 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 איז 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 איך קען ברענגען א ראיה פון דעם וואס ער טענה'ט א טענה איז א שוואכערע טענה, איז קען ער ברענגען א ראיה ער האט דאך געקענט טענה'ן א שטערקערע טענה אז אין דעם וואלט ער געוואנען, קען איך זעהן פון דעם אז וואס? אז ער איז נישט קיין ליגענער, ממילא האט ער א תורת נאמנות, דאס מיינט תורת נאמנות הטענה, די מיגו העלפט אים בעצם צו קענען ברענגען א פרוף צו זיין מידת נאמנות וואס ער האט דא אין די נושא, און ממילא האט עס האט עס אן השפעה אויף די עווידענס אויף די עווידענס וואס אויף די טענה וואס ער טענה'ט, ער ברענגט כאילו פרוף, יא? ער ברענגט כאילו פרוף צו זיין טענה. שוין דאס איז די ערשטע מאדעל וואס מען רופט אייביג אן מידי מיגו איז מכח נאמנות, אקעי? די צווייטע מאדעל וואלט איך אנגערופן, וואס איך האלט ס'איז מער עקוראט צו זאגן די ווערטער כח הטענה, וואלט איך עס אנגערופן מער, און ס'איז די זעלבע ווארט, אבער איך זאג נאר וואס איך וואלט עס אנגערופן איז, איז תורת פאטענשאל הטענה, די תורה פון פאטענשאל פון א טענה. דאס איז בעצם די צווייטע מאדעל פון מיגו, וואס בעצם בעצם מיינט עס צו זאגן איז, אז די פשט איז אז די אלע טענות וואס א מענטש טענה'ט, וואס א מענטש איז אין די פאטענשאל פון די מענטש צו טענה'ן, יא, איז איז ווייזט איז בעצם ווייזט אויף א געוויסע כח פון מחזקות וואס דער בעל דין האט, איך וועל באלד מסביר וואס איך מיין צו זאגן, יא, און ווייל ער האט דאך געקענט טענה'ן, ער האט דאך געקענט טענה'ן די טענות, יא, און ממילא ער פארלירט ער נישט די טענות מיט דעם וואס ער טענה'ט די אנדערע טענה, און אפילו ווען ער טענה'ט די אנדערע טענה וועט מען נאך אלץ געבן די כוחות פון די טענות וואס ער האט געהאט, וואס אויבן אויבן אויף די עולי תשובה זאגט מען אז עס ווערט אזא טרענספער פון די טענות, איך וויל ארויסברענגען, דאס איז די נקודה פון וואס איך וויל זאגן. תורת נאמנות הטענות ווערסעס תורת פאטענשאל פון די טענות. דאס איז די דאס איז די צוויי מהלכים פון פון מיגו. צוויי מהלכים פון מיגו. סאו, איך וויל מסביר זיין קודם וואס איז די חסרון פון די פון די מהלך פון תורת הנאמנות, און פארשטיין אז פארוואס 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 מ'דארף צוקומען צו די מהלך וואס האבן געזאגט פארוואס די גמרא האט טאקע א אומצופרידנהייט אויב מ'וויל זאגן וואס מ'האט פריער געטענה'ט אויף די מושג פון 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 פארוואס מ'דארף צוקומען צו אז פארוואס איז עס געשמאק צוצוקומען אז דא איז עפעס מער אין מיגו, א פנים נישט נאר די מעלה לשקר. יא? סאו וואס איך וויל דא איז אזוי, און דא וויל איך אביסל אינטראדוסן צו מענטשן, ס'איז כדאי צו וויסן פון די אידן, איז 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 אזוי. יעדער ניגון האט א אייגענע א באחור'דיגע פראבלעם, ניין? עס איז נאך א גאנצע נארמאל תורה מורה אויף דעם אויף דעם א מענטש וויל נישט לייקענען מער ס'איז אסאך ענדערשער צו זאגן א ליגנט ווען מען פאקט אים ווייס איך שוין וכן ולכש יא ס'איז אויך קען זיין א גאנצע ליגנט. יא, ס'איז אסאך ענדערשער צו זאגן אז עס האט גארנישט מיט זיי צו טון. ס'איז אסאך שווערער צו זאגן אז איך וויל קויפן די פאטער. דאס איז א גרעסערע ליגנט, ס'איז א גרעסערע ליגנט. ס'איז מורא'דיג געווען פאר אביי, רייט? אקעי, וואס טוט ער דא? דאס ענטפערט אים אביי טאקע, ס'איז געווען א קול פאר אים, דאס איז האסט א פראבלעם מיט יענע ליגנט, ס'איז דא א קול. עניוועי, סאו לאמיר נישט רעדן פון יענע סארט סתם אזוי. ווי געזאגט מעג מען דאס, קען טענה'ן יענע טענה, יענע טענה איז א שווערע טענה. וואס איז דען פון מודה יצא שווה חז ל מעג מען זיין קאאפעראטיוו? ניין! אקעי, איז למעשה, למעשה איז אזוי, למעשה איז אז נישט אריין גיין, ס'פעלט עפעס א צעטל, וואס? ניין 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 ניין, איך ווייס עס נישט, איך ווייס עס נישט. יא. אקעי. למעשה איז אזוי, למעשה איז אז ס'פעלט מיר די צעטל אבער איז אזוי, אין אין ווילנע, אין ווילנע איז געווען א איז געווען א קיבוץ, א קיבוץ פון חיים עוזר, חיים עוזר איז געווען נישט געווען די רב פון ווילנע באט איז געווען במקום אזוי פון די רב פון ווילנע, יא, און בעצם געווען די רבן של כל בני הגולה פון די יהדות ליטא און פון די עולם הישיבות, און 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 רבי חיים עוזר. איז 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 ר' חיים עוזר פון די וואס זענען אויך די וואס האבן געמאכט און מגלה געווען די חזון איש פאר די וועלט אזוי ווי איז ר' חיים עוזר געזעצן אין ווילנע, ר' חיים עוזר איז געווען א מח עצום, א מורא'דיגע מח ר' חיים עוזר, און ער איז געווען עוסק בצרכי ציבור, געווען זייער אסאך עוסק בצרכי ציבור, אבער ער האט געהאט אזא קיבוץ פון עלטערע בחורים אדער אינגעלייט וואס זענען געווען ממש עילויים, ממש ממש עילויים, וואס האבן געלערנט, געווען א קליינע קבוצה פון בחורים וואס האבן געלערנט דארט, אינגעלייט און בחורים, און דאס איז די קיבוץ ר' חיים עוזר. צווישן די וואס האבן זיך געדרייט אסאך אין די קיבוץ איז געווען איז געווען נאך א דיין אין ווילנע וואס איז געווען א דיין צוזאמען מיט ר' חיים עוזר וואס דאס איז ר' חנוך העניך אייגיש וואס איז די מרחשת מרחשת איז געווען א גרויסע גאון מרחשת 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 איז ווי הייסט נאך איז רגע נאר אינטערעסאנט איז דער מרחשת'ס טאטע האט געהייסן ר' שמחה ראובן עדעלמאן האט געהייסן מרחשת'ס טאטע, און ער איז געווען א תלמיד פון וואלאזשינער ישיבה, ער איז געווען א תלמיד פון רבי איצעלע וואלאזשינער, געלערנט אין וואלאזשין, און ער איז געווען ער איז געווען א סוחר, געווען א סוחר אבער א גרויסער תלמיד חכם געווען, א גרויסער תלמיד חכם, און און ער איז געווען ער איז געווען ער איז געווען א ער איז געווען א ער איז געווען א זייער א געלערנטער מענטש. ער איז געווען זייער א געלערנטער מענטש דער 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 טאטע, ער איז געווען א גרויסער שרייבער געווען, און זיין פען נעים, זיין פען נעים איז געווען שר בן חיל האדלמי, יא, אדלמי פארשטייט זיך איז אזוי ווי די ענליכקייט פון עדעלמאן, יא, האט ער גענומען א גענומען א נאמען פון די תנך, יא, אדלמי, און שר מיינט ער צו זאגן שמחה ראובן, יא, שמחה ראובן, און בן חיל מיינט ער בשם זיין טאטע, זיין טאטע האט געהייסן חמודה לייב, יא, און אזוי האט ער זיך גערופן. און בעצם ער האט געשריבן אסאך קובצים, בעיקר וואס ער האט געפלעגט טון אין די קובצים איז, האקן קעגן די משכילים, טייטש איז די משכילים, ער איז געווען זייער גוט אין דקדוק, ער קענט אסאך, ער איז געווען א בלשן אזוי ווי, און ער האט זיך, און ער איז געווען, ער איז געווען א, ער איז געווען א וואלאזשינער תלמיד, אבער ער איז געווען ווי מ'זאגט קעגן די משכילים, און ער האט, און ער האט געקענט זייער, ער האט געהאט א פען, און ער פלעגט זיך אזוי אונטערסיינען, אפילו אויף זיין מצבה שטייט אזוי ווי חרוזים אויף די נאמען שר, שר בן חיל, איז, און ער איז געווען, ער איז געווען די טאטע פון, די טאטע פון. די טאטע פון ער האט אפילו ער האט אפילו האט א גאנצע ארטיקל האט ער געשריבן רבי יעקב ליפשיץ ברענגט עס אראפ אין זיין ספר זכרון יעקב זיין זכרונות אויף אים און ער איז אים משביח אזוי ווי ער איז געווען פון די פון די מערכה קעגן די משכילים מיט דעם און ער זאגט דארט בשם בשמו אז אז ער האט געטענה'ט אז ער קען ווייזן די מקור פון רוב אזעלכע אידישע סאנגס וואס מען זינגט ווען מען איז יונג, די קליינע אידישע סאנגס וואס מען פלעגט זינגען ווייסט פאר קינדער, ווי די ווי ס'איז דא מקור חזל, ער האט אסאך געטון אין דעם, און און למעשה האט ער טאקע ער האט טאקע געהאט צוויי קינדער, און איין זון האט געהייסן מרדכי יצחק עדעלמאן, וואס ער האט זיך גערופן מי בן שרה האדלמי, יא, וואס איז מרדכי יצחק, וואס ער האט זיין גאנצע זאך איז געווען, ער האט א ספר וואס הייסט תלמודישע שפריכווערטער, ער האט אזוי געטון און ווייטער זיין טאטע'ס ארבעט, אבער די אנדערע זון ר' חנוך העניך אייגיש איז געווען א דיין אין ווילנא מער ווי פערציג יאר, גרויסע מרחשת, און אין א געוויסע וועג איז ער מיט ר' חיים עוזר זענען געווען אזוי ווי, נישט אריינגעגעסן די גאנצע מערכה מיט די רב מטעם דארט מיט רובינשטיין, אבער על כל פנים ער מיט ער מיט ר' חיים עוזר האבן בעצם געפירט געפירט די שטאט ווילנא. ר' חנוך העניך אייגיש איז א אינטערעסאנטע דמות. קודם כל איז אינטערעסאנטע דמות איז ווייל ער איז געווען ממש פון די מנהיגי פון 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 ליטע און ער איז געווען געווען און און אנדערש ווי רבי חיים עוזר האט געהערט צו אגודת ישראל האט ער געהערט צו די מזרחי האט ער געהערט רבי חנוך העניך אייגיש אבער נאך אלץ יעדער לערנט זיינע תורות אין ישיבות און זאכן איז אבער דאס איז די מציאות אבער ווילסט וויסן די פאקט די היסטארישע פאקט דאס איז די פאקט. פאקט איז אז ער איז געווען, ער איז געווען א חבר אין תנועת מזרחי, און ר' חיים עוזר איז געווען א חבר אין אגודת ישראל, ער איז געווען פון די מייסדים פון אגודת ישראל, יא. איז אבער דאס זענען געווען די צוויי וואס האבן געפירט, האבן געפירט, האבן געפירט ווילנע. און און ר' חיים עוזר, און און ווייסט דאך אז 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 ר' חנוך העניך האט באקאנט זיין הקדמה צום החרשת וואס האקט קעגן די דרך הלימוד, בעצם ווען מען מיינט עכט צו האקן איז בעצם אויף בריסק, אויף רבי חיים סאלאווייטשיק'ס דרך הלימוד, בעיסיקלי הגם ווער ס'קוקט אריין אין החרשת איז עס פול מיט הבנה אין דעם, ס'נישט פשט נישטא קיין הבנה, נישט אזוי ווי ער האט א מחלוקת אדער זאך פון הבנה, נאר זעט אויס אז האט אים געבאדערט זיך צו קאכן א גאנצן טאג אנאליזירן זאכן אן מער א ברייטקייט פון מער א בקיאות אין דעם, דאס איז נישט די דרך, די דרך איז געווען ווער ס'קוקט אריין אין זיינע סוגיות זעט אין החרשת הערליכע סימנים, אבער ס'איז אביסל מער אזא ברייטקייט, ס'איז נישט אזוי פארקוועטשט און מנתח זיין כל מיני צדדים, 70 צדדים אויף יעדע זאך, מער מיט א ברייטערע בליק, ער פילט אז ווען ס'איז דא מער מיט א ברייטקייט איז די צדדים ווערן נישט אזוי פארקוועטשט, ס'ווערט מער מיט א געוויסע מער ברייטערע מין אופן, אבער אוודאי איז פול מיט הבנה ספר החרשת, אבער החרשת איז פון די אזוי ווי די ריטב"א'ס און די אנדערע וואס האבן האבן זיי נישט געווען צופרידן מיט די דרך הלימוד וויאזוי ס'איז געווארן דעוועלאפט אין די עולם הישיבות, יא, על כל פנים איז דארט איז געווען א א קיבוץ און רבי חיים עוזר פלעגט זיך דרייען אין די קיבוץ אבער צווישן זיי דעם ר' חיים עוזר דעם החרשת די זענען געווען די וואס האבן דעם החרשת בעיקר אפילו געווען מער ווי ר' חיים עוזר האט נישט געהאט אזויפיל צייט און ער פלעגט זיצן און שמועסן מיט די מיט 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 די מיט די עילויים פון די קיבוץ איז צווישן די עילויים אין די קיבוץ איז געווען איינער וואס האט געהייסן שלמה פליטשיק וואס ער איז געווען ער איז געווען די וואס מען האט גערופן די מייטשעטע עילוי די מייטשעטע עילוי איז געווען א עילוי נורא ואיום און ער האט געלערנט אין ער האט געלערנט אין וואלאזשין האט ער געלערנט ער האט געלערנט אין וואלאזשין ער האט געלערנט אין וואלאזשין און רבי חנא וואסערמאן רבי חנא וואסערמאן האט מעיד געווען און האט מעיד געווען אין א בריוו האט ער מעיד געווען האט ער מעיד געווען אויף די אויף די אויף די אויף די אויף די מייטשעטע עילוי אז דער רבי רבי חיים האט געזאגט, אזא משונה'דיגע עילוי ווי דער מייטשעטער האב איך האב איך אין מיין לעבן ניט געזען. אזוי האט אזוי האט רבי חיים געזאגט, רבי חיים בריסקער געזאגט אויף דער מייטשעטער עילוי. דער מייטשעטער עילוי למעשה איז איז נאכדעם וואס האט זיך פארמאכט די ישיבה אין וואלאזשין איז ער געגאנגען לערנען אין סלאבאדקע און נאכדעם איז ער געגאנגען לערנען ביי רבי חיים עוזר, ביי רבי חיים עוזר אין די אין די קלויז אזוי ווי דארט האט מען געלערנט אויך הוראה אויכעט. יא, צווישן די וואס האבן למשל געלערנט דארט אויך איז געווען הרב גוסטמאן, אונז האבן געשמועסט, גוסטמאן געווען זייער יונג, איז אויך געווען א גרויסע עילוי וואס האט געלערנט דארט, ער האט געלערנט דארט אין ישיבה, שפעטער ווען ער איז שוין געווען עלטער, געווען 30 בערך, האט ער איז ער געווען 9 יאר איז ער געווען דער ראש ישיבה אין לידע, ביי די ישיבה פון הרב ריינעס, מייסד פון מזרחי, איז און שפעטער איז ער אנגעקומען קיין אמעריקע, תרפ"ב איז ער אנגעקומען קיין אמעריקע, דארט איז ער געווען, שפעטער געווען דער ישיבה אין YU, געווען ראש ישיבה 6 יאר ביז ער איז נפטר געווארן יונג, ער איז נפטר געווארן ביי די 50 איז ער נפטר געווארן. יא דאס איז די מעשה מיט מיט די מייטשעטע עילוי. אבער נאכדעם איז געווען נאך א איד, נאך א איד וואס האט געלערנט דארט, און געלערנט דארט אין אין וויאזוי הייסט עס נאך, אין אין די אין די אין די אין די אין די כולל אין די כולל פון ר' חיים עוזר, וואס ער האט געהייסן, וואס ער האט געהייסן, קודם כל איז געווען אויך רבי לייזער סילווער, באקאנט רבי לייזער סילווער אין אמעריקע, ער האט געהייסן, מ'האט גערופן רבי לייזער קאמער האט מען גערופן, איז ער איז אויך געווען פון די תלמידים וואס האבן געלערנט, אויך געווען א גרויסע עילוי, אבער צווישן די איז אויך געווען, איז אויך געווען, ווי הייסט נאך, רבי ראובן עלשאנער, רבי ראובן עלשאנער, שפעטער האט מען גערופן רבי ראובן כץ אין פתח תקוה, דער בעל דגל ראובן, אין פתח תקוה געווען רבי דגל ראובן, און אזוי אויך איז געווען דארט, איז געווען דארט, וויאזוי האט ער נאך געהייסן, איז געווען איינער וואס האט געהייסן רבי אריה קארלין, אזוי האט ער געהייסן רבי אריה קארלין, און און ער איז געקומען פון רוסלאנד, און ער האט ער איז געווען קודם געווען א וואלאזשינער תלמיד, ער איז געווען א גרויסער בעל כשרון, שפעטער האט ער געלערנט ביי רבי חיים עוזר, ער ווערט דערמאנט אין החרשת אויכעט, אזוי ווי דער החרשת האט געהאט קאנעקשאן מיט די גאנצע בית מדרש, און ער איז געווען א גאון עצום, און שפעטער. איך ווייס נישט פונקטליך זיין היסטאריע פונקטליך, אבער שפעטער האט ער אויכעט געהאט א, ער האט געהאט א גרויסע ידיעה אויכעט אין לימודי חול, און אין law און די אלע מיני זאכן, ער איז שפעטער ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל, און ער האט געארבעט אין משרד המשפטים אין ארץ ישראל האט ער געארבעט, איז אוועק יונג, און און אבער למעשה האט ער איבערגעלאזט א אוצר חכמה קען מען זען, ס'איז א ספר ס'הייסט תורת חושן משפט תורת אבן העזר, און ס'איז ממש ספרים נפלאים אויף חושן משפט אבן העזר, א ממש עמקות'דיג, ער גייט אריין אין סוגיות הש"ס אויף חושן משפט אבן העזר, און איך האב געזען, איך האב געזען אויף אוצר חכמה האב איך אויך געזען, איך האב אביסל געזוכט אויף אים, איך האב געזען אויף אוצר חכמה האב איך געזען אז ס'איז דא א אינטערעסאנטע ספר אוצר חכמה זכרונות פון פון א איד, ס'הייסט אזוי, ס'הייסט ימי שנותי אדער מטבע של אברהם מאת הרב אברהם אפרים רוזניק עליו השלום, וואס ער געלערנט אין סלאבאדקע, איז ער רעכנט אויס אלע עילויים אין סלאבאדקע, און אויך שפעטער פון ר' חיים עוזר, ווייל פון סלאבאדקע איז מען אריבערגעגאנגען צו לערנען ביי ר' חיים עוזר, רעכנט ער אויס דער רבי אריה קארלין, ער רעכנט אויס רבי לייזער סילווער, ער רעכנט אויס רבי ראובן כץ, ער רעכנט אויס דער מייטשעטע עילוי. און ער ענדיגט דא צו, און סתם, און ער אליינס האט אויך געלערנט דארט, ער זאגט אשרי מי שזכה לחזות תחת כנפיו של האדמו"ר הגאון רבי חיים עוזר זצ"ל זכותו יגן עלינו, היה דואג בעד תלמידיו הקיבוץ להיטיב מצבם בעד העתידות שלהם ברוחניות ובגשמיות ובייחוד בעת שבא פרקם להשתדך, רבי חיים עוזר איז געווען אזוי איבערגעגעבן פאר די פאר די בחורים פון די קיבוץ, אקעי, שוין עד כאן איז געווען אביסל סיפור צדיקים, אבער למעשה וואס איז רעלעווענט דא, אבער ווייס איך אסאך מאל דארף מען אביסל אביסל לפתוח הלב אבער אויך אביסל צו וויסן ווער די מענטשן זענען געווען, איז איז למעשה איז אזוי, למעשה איז זעהט מיר זעהט אויס, מיר זעהט אויס אז דארט אין די קיבוץ, אזוי וויל איך אוועק שטעלן, אז אין די קיבוץ האט מען געלערנט, האט מען געלערנט אסאך זאכן, איין פון די זאכן וואס מען האט געלערנט איז סוגיא פון מיגו, און דארט איז געקומען די מייטשעטע עילוי, און די מייטשעטע עילוי האט ממש געזאגט, ער האט געהאט טענות אויף די גאנצע ענין פון מיגו, ער זאגט ער ווייסט נישט וואס איז די גאנצע זאך פון מיגו, די מייטשעטע עילוי אין סימן ע"א, איז דא, איך האב נעכטן דערמאנט, איז ער טענה'ט אז ער פארשטייט נישט די גאנצע זאך פון מיגו, זאגט ער, ער פארשטייט נישט די גאנצע זאך פון מיגו, זאגט ער, ער טענה'ט אז וואס? אז וואס איז פשט אין די גאנצע זאך פון מיגו? זייט ווען זאגט מען אז יעדער מענטש איז עפעס א סאפיסטיקעיטעד למדן, ער ווייסט די טענות וואס ער קען טענה'ן, די גאנצע מושג מין איז א שווערע זאך, מהיכי תיתי זאל מען זאגן אזא זאך, ער וואלט געקענט טענה'ן, ווייסט קודם כל ס'איז מורא'דיג סובדזשעקטיוו, מ'קען זאגן כל מיני סיבות שונות ומשונות פארוואס ער האט נישט געוואלט טענה'ן די אנדערע טענה, זייער שווער, עד כדי כך אין א געוויסע מין וועג האב איך אסאך מאל געטראכט צו מיר, אז ס'קען זיין טאקע די ענין פון מיגו איז טאקע א זאך וואס מ'קען נישט מאכן עכטע רולס, מיט דעם די ראשונים האבן אזויפיל מחלוקת'ן וואס די רולס פון מיגו איז, מיינט אז בעצם איז נישטא קיין שום רול, בעצם ליגט עס אייביג אין די הענט פונעם דזשאדזש, פונעם דיין, ער זאל יעדעס מאל דן לגופו של ענין. ס'איז דאך אזא סאבדזשעקטיוו זאך, ווי שייך צו געבן רולס אויף א ענין פון מיגו, ס'איז מורא'דיג שווער. ווען די מיגו איז מעלה שק איז מורא'דיג שווער, מיינט אפילו שווער בכלל צו קענען זאגן אז ס'דא אז ס'איז דא אזויפיל מחלוקת'ן אזויפיל רולס מיינט עס נישטא קיין רול. דאס בעצם מיינט עס אין א געוויסע מין וועג פארוואס ס'ווערט נישט געברענגט. סאו דאס איז זייער שווער, ווייל פארוואס? ווייל ס'איז אזוי ס'איז זייער סאבדזשעקטיוו אזא מין זאך, יא. אבער דאס גופא איז בעצם. די שאלה וואס ער האט זיך געשטעלט איז געווען, בעיקר האט אים געבאדערט זייער שטארק געווען די נקודה, אז וואס הייסט אז מען זאגט אז מען מאכט אזא זאך פון מיגו ווען ס'איז געבויט אויף וואס, אז ער וואלט ווען געקענט טענה'ן, דו ווייסט וואס ער וואלט ווען געקענט טענה'ן, ווער זאגט ער קען לערנען, מאכסט אפ אז ער איז א גרויסע תלמיד חכם און ער ווייסט אלע זאכן, און ער זאגט אויב דו מאכסט יא אפ אז ער איז א גרויסע תלמיד חכם און ווייסט זאכן, ווייסט ער דאך אויך אין מיגו, אז ער ווייסט אין מיגו, איז וויאזוי הייבט זיך יעצט אן מיגו, האסט דאך שוין נישט די גאנצע זאך, ער וואלט געקענט זיין א בעסערע טענה, דאס איז געווען, דאס איז געווען, דאס איז געווען וואס האבן גערעדט נעכטן, דאס איז געווען וואס האבן גערעדט נעכטן. די הערה פון די מייטשעט עילוי, יא? באלד צוריק גיין צו וואס ער זאגט, יא? איז למעשה איז עס האט געבאדערט זייער שטארק די שאלה, וואס איך זאג, יעדע זאך פאר זיך אליינס, ווען איינער וויל דווקא קען ער קומען טענה'ן, וואס איך האב געזאגט אז אין תשובת הראש די לשון איז אז די סברה פון מהר"ל שך איז געבויט, אם היה רוצה לשקר היה טוען טענה שנראית לעולם יותר שהיא אמת, נישט ער וואלט געטענה'ט א טענה וואס וואלט געווארן נתקבל אין בית דין, יא? ממילא איז נאר א טענה וואס זעט אויס, אבער די פראבלעם איז, די ראש איז זייער שיין, אבער ס'ארבעט נישט איבעראל, נישט אייביג איז עס אמת. זייער אסאך מאל זאגט מען אונז די מיגו, נישט וואס איז נראה לעולם יותר אמת, נאר עני טענה זאל קענען טענה'ן. סאו ממילא איז צוריק שווער די טענה, איך מיין צו זאגן איז אז דער מייטשטע עילוי איז געקומען אין די קיבוץ, ער האט מציע געווען א שטארקע טענה, געהאט א גרויסע טענה אויף די ענין פון מיגו, און מ'האט אנגעפאנגען זיך צו קאכן, דער מייטשטע עילוי איז געגאנגען עד כדי כך, האט ער געזאגט, אלא מאי זאגט ער די גאנצע דין פון מיגו זאגט ער, איז דאס איז טאקע די הסבר פון מיגו להוציא אמרינן אז מיגו להוציא לא אמרינן, פשט איז, ס'מאכט נאר א דאוט, ס'מאכט נאר א דאוט, בעצם ס'מאכט נאר א דאוט, ס'איז נישט א זאך וואס קען באמת אוועקשטעלן, ס'מאכט גענוג אויף די נקודה איז אז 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 דו ווילסט פון מיר ארויסנעמען, דו ווילסט מיר ארויסנעמען יא, איז דו ווילסט פון מיר ארויסנעמען איז די דאס אז איך האב א מיגו יא איז גענוג אז דו קענסט נישט פון מיר ארויסנעמען, אבער אוודאי נישט אין א אופן אז איך קען זאגן אז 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 איך זאל קענען גיין מוציא אויף יענעם ממון מיט דעם מיגו, דאס איז געווען זיין הסבר וואס ער האט געוואלט מסביר זיין ווייל טאקע ער האט געהאט די קושיא מיט די ענין פון מיגו, יא ער האט געהאט די קושיא מיט די ענין פון מיגו. אבער זעט אויס איך מיין ס'דא א השלמה פאר די מעשה וואס איז געווען דארט, איך זאג פון מיין מדומ'דיגע מעשה וואס איז געווען דארט, איז אויב ער האט ער האט ארויפגעברענגט די שאלה, איז איינער פון די תלמידי חכמים דארט, איינער פון די עילויים איז רבי אריה קארלין, און ער האט האט געזאגט ניין, ווייסט וואס איך זע פון דעם? איך זע פון דעם אז מיגו איז נישט געבויט אויף מעלה שקר, ביסט גערעכט, ס'איז מורא'דיג פראבלעמאטיש צו זיין מיגו געבויט אויף מעלה שקר, ס'איז אזא סאבדזשעקטיוו זאך, ווי קען זיין אזא זאך? סאו בעצם איז זיין ספר תורת חושן משפט עמוד נ"ח, איך וועל פארליינען די לשון, ס'איז זייער שיינע לשון, וואס ער שטעלט אוועק די ענין פון מיגו, דא זאגט ער ממש די זעלבע נקודה וואס רבי חנן מסביר און רבי שמעון זאגן כח הטענה, אבער די וועג ווי ער קומט צו צו דעם איז זייער שיין. ער זאגט כל עיקר נאמנות על יסוד סברת מיגו איז סברה אומדנית, ס'איז א מין אומדנות, א מין פרוף, שיש בטענת כטענת הטוען, מכיוון שהוא יכול לטעון טענה אחרת שהיינו מאמינים לדבריו, ומעלה לשקר, שמע מינה אמת טוען. למעשה אינו אומדן רפואי, דאס איז א שוואכע אומדנא זאגט ער. האם באמת כל בעלי דינים בישראל יודעים דת ודין? מען ווייסט עפעס דת ודין? בקיאים בכל שבילי התורה המשפטית? האם כולם באמת עורכי דינים זענען לויערס ויודעים להתנכל ווייסן וויאזוי זיך זיך זיין אויפגעקומען להערים ולחפש תחבולות מזימה כדי שיזכה בשקרו? ואיה קנה המידה הכללי להאמין לכל איש פשוט גם בור וגס שיכול להעלות על דעתו הטענות היותר מחוכמות? ולפעמים סבוכות עד כדי כך אסאך מאל אזוי געדעכט. שגם המלומד נתקשה בהם, אפילו דער וואס איז מלומד איז נתקשה בהם, מתוך כך לזכותו, ווי קען זיין אזא זאך? בדיני מיגו הרחבים זאגט ער, די ברייטע דיני מיגו, לקחנו בחשבון גם טענות שהנמנעות בהן שנויה במחלוקת הפוסקים, מען נעמט אפילו אן טענות וואס איז בעצם א טענה במחלוקת הפוסקים, רק כמסקנא להלכה מכרעת דעת אלו הסוברים שיש להאמין ולטעון טענה זו, ומי חכם ויודע מבעלי הדינים יום יומיים להכריע בין הפוסקים או אפילו ללמוד אם יש מחלוקת בדבר זה, יא, והבית דין באים ואומרים אנחנו אומדים את הדעת שנאמן הצד שנאמן הצד בטענתו זו מכיוון שיכול לשקר ולהגיד טענה אחרת, טענה למדנית מבית נחאתם של בעלי המשפט, יא, טענה מחוכמת, והיה נאמן בטענה אחרת, זאגט ער, פרזומפציה פלפולית כזו, אזא מין פרעזאמפשען פון אזא מין פלפול, אומר דרשיני. האט נישט קיין פשט, וואס איז וואס איז מין זאך וואס זאל זאגן אזא מין זאך? ס'מאכט נישט קיין סענס צו זאגן אזא מין זאך. די אמת איז, אז די אמת איז, די אמת איז, אז איך וויל ארויסברענגען, די נקודות וואס ער ברענגט ארויס, די ראשונים זענען שוין עומד אויף די נקודות, יא, די ראשונים זענען שוין עומד אויף די נקודות, ווייל באמת, באמת האב איך פריער געזאגט, די, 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 א מינוט נאר. ניט. די ראשונים זאגן קלאר אז די רש"י זאגט אין כתובות דף ט"ז עמוד א', ער מסביר די חסרון פון די סברא מר לשקר און דער וואס איז חולק אויף מר לשקר, זאגט ער, זאגט ער, אז רש"י זאגט ווייל, די רש"י זאגט ווייל אפשר איז האט ער בכלל נישט עולה געווען על דעתו צו טענה'ן א בעסערע טענה, רש"י ממש עומד אויף די נקודה, רש"י כתובות, ער מסביר אויף דער וואס האלט נישט פון מיגו, וואס פשט ער האלט יא פון מיגו, וואס ער ווייסט נישט דערפון, כ'מיין ס'איז א פשוטע טענה, רש"י זאגט שוין די טענה, די רמב"ן און די ראשונים אין קידושין ס"ד ברענגען אויך ארויף די אלע טענות, ווער זאגט אפשר האט ער אנדערע סיבות, יא, סאו בעצם זאגסטו ס'נישט אזוי ווי ער רירט אן די שאלה, די ראשונים רירן נישט אן די שאלה, יא, אבער דא איז דא די פראבלעם, וויאזוי געבט מען זיך א עצה מיט דעם, יא, וויאזוי געבט מען זיך א עצה מיט דעם, איז קוקטס וואס ער זאגט, און און דאס איז די נקודה, זאגט זאגט ער, די פשט איז, אבל יש לבססה בהצעה משפטית. איך וויל עס מבסס זיין זאגט ער מיט א ליגעל מיט א ליגעל וויו וויאזוי צו קוקען אויף די נושא זאגט דארט איך וויל געבן א אנדערע מהלך אין מיגו איך וויל ארויסברענגען ער קומט דא צו צו מיגו איז כח הטענה אבער מיט די נוסח וויאזוי ער זאגט איז כח הטענה נישט אז מיר שמועסן מיט טרענסלעיטן אריבער כוחות פון דא צו דארט וואס מיינט עס פונקטליך איז מסביר וואס כח הטענה איז דאס האב איך שוין נעכטן מסביר געווען אפאר מאל מסביר געווען ווייל ער ברענגט עס ארויס מיט זייער א קלארקייט און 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 ממילא זאגט ער לויט דעם ווערט עס אויס סאבדזשעקטיוו, ס'ווערט אבדזשעקטיוו, ס'ווערט אויס סאבדזשעקטיוו, ס'איז נישט, ס'איז בכלל נישט תלוי אין די מאוד, און ווייל ס'איז זייער סאבדזשעקטיוו וואס ס'גייט אין מר לשקר, ווענדט זיך יעדע קעיס און יעדע מענטש, יעדע מצב, יעדע זאך, יא, צו איך קען ברענגען א ראיה פון דעם אז ער זאגט נישט דאס, ער זאגט אמת, ווענדט זיך ווי גרויס תלמיד חכם ער איז, וויפיל ער ווייסט, די אלע זאכן וואס מ'האט פריער געפרעגט, יא, סאו זאגט ער, זאגט ער דער פשט איז זאגט ער, אז אבל יש לבססה בהצעה משפטית, כמה פעמים הראינו על העיקרון המשפטי בדיני ממונות בישראל. זאגט ער, איך האב אסאך מאל געוויזן אז די עיקר אז שעיקר החיוב יסודו במעשה, יסודו במעשה, ואין יצירת הדין בגבולות, יא, א מינוט, א מינוט, וואס האב איך געשריבן? א רגע נאר. יא, איז, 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 איז. איז איז זאגט ער זאגט ער כמה פעמים זאגט ער כמה פעמים איך האב געזוכט ווי אבער איך זעה נישט עכט ווי ער שרייבט עס ברענגט עס עכט ארויס אבער זאגט ער כמה פעמים הראינו על עיקרון המשפטי בדיני ממונות בישראל שעיקר החיוב יסודו במעשה די עיקר החיוב איז יסודו במעשה ואין יצירת הדין בגבולות הטענות והארכת הפראסעס אלא בבסיס החומר שיש לטענה ותביעה דהיינו ער שטעלט אוועק זייער שיין ער זאגט אז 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 די אז אין די הלכה זאגט ער, זאגט אין די הלכה איז נישט אזוי ווייט די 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 ווען ווען מ'איז דן בעצם איז נישט די מעשה מיינט נישט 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 די נישט די נישט די די לשון איז נישט די נישט די יצירת הדין איז בגבולות הטענות וואס הייסט ס'איז נישט די הלכה קוקט מען נישט אזוי שטארק אויף די טענה ווי די עקשעלי טענות יא די הלכה קוקט נישט אזוי ווייט אויף די טענה די עקשעלי טענות. און די טיעון ווי די טענות בפועל, נאר מען קוקט אריין בעצם מצד די חפצא, אבדזשעקטיוולי, יא, וויפיל כוחות דער מענטש בעצם האט. ס'איז נישט אזוי רעלעווענט וואס ער טענה'ט למעשה, עס גייט נישט שטארק אן וואס ער טענה'ט, ווער איז ער וואס ער טענה'ט, אונז גייט בעיקר אן יא וואס בעצם מצד די חומר וואס מען האט דא, די חומר וואס מען האט דא, צי דער מענטש האט א מקום צו נישט, דאס איז בעצם די זאך, איך קוק ווייניגער אויף וואס ער טענה'ט למעשה, ווי מער וואס איז בעצם איז בכוחו משפטית צו קענען געווינען, דאס איז בעצם זאגט ער איז א נקודה, ממילא זאגט ער אזוי, וזה היסוד להלכה, זאגט ער ווי זעסטו די יסוד, למשל, מען זעט די יסוד אז בכמה מצבים בתנאי בית דין, הבית דין טוען לצד אחד את כל הטענות שיכול לטעון ולא טען, מנימוקים שאינו תלוי באשמתו, יא, שלא הטענה בעצמה, זאגט ער נישט די טענה איז היא הקובעת והחותכת, נאר וואס איז די קובעת? די חומר המשפטי המתברר מתוך התביעה והטענה, יא, די חומר המשפטי וואס איז דא, יא, ואם לפי החומר שהתברר לפני בית דין, לויט די חומר מיינט לויט די עצם מעשה וואס איז געשען דא, און נישט די טענה, נאר די עצם מעשה, און מתברר פאר בית דין אז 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 ס'איז דא מער א שקילות צו מזכה זיין איין צד איבער די אנדערע, יא, לפי הבית דין שוקל לזכות הצד האחד מפני שבתוך תוכו של החומר ובניתוחו צו אנאליזן דעם חומר, נישט די פנים וואס די מענטש מאכט, נישט וויאזוי ער רעדט, יא, איז יש ס'איז דא די טענות המרות שאמת על צידו, וגם אם הוא לא טען אותה זאגט ער, מ'זעט אז די הלכה איז אפילו ווען ער טענה'ט נישט, הנה איז גם אם לא טען אותה, הנה מגלות מפענחות, די בית דין איז מגלה ומפענח את בסיס החומר, ומכריעות את שיקול דעתו של הבית דין מי הצדק, וואס דאס זעט מען בעיקר די מושג ווען אסאך פעלער זאגט מען תנינן, איינער וואס קען נישט טענה'ן זאגט מען תנינן, וואס בעצם די פוינט איז, מ'דארף נישט געווינען מיט טענות, מ'דארף געווינען בעצם מיט די חומר המשפטי וואס איז דא, יא, נאר וואס דען, די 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 נאר וואס דען אמאל איז דו ביסט דא דארפסטו עס טענה'ן, אבער ווען בעצם ווען דו ביסט איינער וואס עס קוקט נאר איינער וואס קען עס נישט טענה'ן, איז בית דין וועט איבערנעמען די ארבעט און בית דין וועט מער אנאליזירן די חומר המשפטי וואס איז דא, און בית דין וועט אוועקשטעלן די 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 מעשה די מעשה וואס דא איז געווען, יא, ואלה השיטין זאגט ער, יסוד של הלכות מיגו במשפט העברי. פירושו של הדברים, זאגט ער די פשט איז, נאמר במיגו, לא שאנו מאמינים לטענתו שהוא טוען, אלא שאנו מאמינים שהאמת למעשה כדבריו, שהשני חייב לידו שיפטר, לענין החיוב וסילוקו. זה הגרעין המשפטי, יא, אבנים שיצורות כלל מיגו, אז די נאמנות איז נישט די נאמנות אין וואס ער פארציילט, די נאמנות איז אין למעשה אין די פועל יוצא, חיוב צו פטור, וואס ער וויל דא אוועקשטעלן, פארוואס? ווייל בעצם אין די חומר המשפטי האט ער די כח לזכות, יא, מען גייט עס נישט אן בכלל, ס'איז נישט די פשט אז וואס, אז די פשט איז אז איך איך די מיגו איז נישט געבויט אויף א תורת הנאמנות, מיגו איז געבויט אויף תורת הפאטענשעל פון די טענה, לויט ווי די פאטענשעל פון די טענה איז, מיט דעם געווינסטו. ס'איז נישט אזוי ווייט אז אז די פשט אין מיגו איז אז איך געב א נאמנות צו די טענה וואס דו טענה'סט יעצט, יא, די ווארט איז נישט די נאמנות צו די טענה יעצט, איך זאג, טאמער אין די סיטשועישן יא, ביסטו בעצם אין א מצב, ביסטו בעצם אין א מצב וואס די פשט, איך וועל באלד אביסל מער מגדיר זיין, קודם וואס איך זאג, ביסטו בעצם אין א מצב אז אז די אז אז די מצד די חומר המשפטי יא, נישט מצד די וועג וויאזוי מען רעדט און די וועג וויאזוי מען זאגט, מצד די עצם חומר, מצד די פייל וואס מען האט דא, קומט אויס אז וואס? אז ער האט א וועג צו קענען לזכות, צו קענען זוכה זיין, איז גייען מיר דאס הערן, אונז גיימיר נישט אזוי ווייט, אונז גיי אונז מאכן נישט אזא גרויסע עסק פון די ווערטער וואס דו זאגסט, מאך נישט א גרויסע עסק די ווערטער זאג, די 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 ווייל ער איז מסביר דארט בניגוד צו די משפטי העמים וואס איז זייער וויכטיג די ווערטער וואס ער זאגט, ווייל דו אליינס הייסט אזוי ווי א עווידענס, ווי א עדות, ווייל אונז ווייסן ביי די הלכה א בעל דבר הייסט נישט קיין עדות, בעל דבר הייסט נישט קיין פרוף, בעל דבר הייסט נאר א בעל דבר, יא ער שטעלט אוועק די טענות, ממילא זאגט ער שטעלן אוועק די טענות איז נישט אזוי וויכטיג ווי. אין אלגעמיין וואס דארט איז עס בעצם פרוף, בעצם עדות, ס'האט א דין ווי א טעסטעמאני, יא, איז איין מינוט איין מינוט איין מינוט, און ממילא, וואס? דארף א מענטש, דארף דער בעל דבר טענה'ן איך האב א מיגו אדער בית דין טראכט צו ער האט עס? דאס איז בעצם די שאלה אביסל, אבער אין הכי נמי. די מיגו איז אויף די איז אויף די איז איז אויף די ספעקטרום פון ראיות און טענות, און די קוועשאן איז ווי עס אריינצולייגן, דאס איז בעצם די שאלה, אבער איין מינוט אבער לאמיר לאמיר צוריק. יא, ס'איז נישט אזוי ווייט, אבער קודם. אבער ער זאגט עס זאל מען אונז עס גיין עס לאזן אויסהערן, זאל מען נישט מאכן קיין עסק פון די ווערטער וואס ער זאגט, יא, און דאס איז בעצם די געדאנק פון כח הטענה, דאס איז בעצם די געדאנק פון כח הטענה, נאר וואס דען, האט ער דא אבער א פראבלעם, האט ער א פראבלעם, נו, אויב ס'איז דא אזא זאך פון כח הטענה האט ער א פראבלעם, איז פארוואס, פארוואס, נעמען זאגט די גמרא אייביג מר לשקר, דאס איז בעצם א פראבלעם וואס אלע אחרונים האבן, כ'האב געזאגט אז זיי האבן נישט קיין עכטע פלאן למעשה, סאו, זיין, זיין זאך איז, וואס ער זאגט איז, דאס איז שווער, ער זאגט אבער. נאך אלץ זאגט ער קומט עס באגלייבט באגלייט מיט א געוויסע דין פון מר לשקר, וואס איך פארשטיי ער זאגט אז וואס דאס דארף מען יא זאגן האבן פסיכאלאגישע אריינגיין אין די פסיכאלאגיע פון די מענטש, אבער פארוואס מען דארף עס האבן איז ווייל למעשה ווי נישט ווי. כאילו ס'איז נישט זיין פראבלעם מיט וואס ער האט געזאגט, פארוואס זאגט ער אזוי? דו ווילסט זאגן אז וואס אז דו גייסט אים געווינען מיט נישט די טענה וואס ער זאגט, אבער ער זאגט דאך יעצט א טענה, ער זאגט דאך פארקערט, און מיר מסביר זיין אז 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 ממילא דארף מען יא געבן א שטיקל א פיקשן אזוי ווי צו געבן א נאמנות אויף די טענה וואס ער טענה'ט יעצט וועגן דעם. נישט אייביג ארבעט עס אבער דאס איז בעצם די איידיע. ער זאגט די גרעין המשפטי פון מיגו איז נישט געבויט אויף וואס ער טענה'ט יעצט, עס איז געבויט אויף בעצם אויף די כוחות וואס ער האט אין די חומר המשפטי וואס ער האט. דאס איז די וועג וויאזוי ער איז מגדיר די ענין און ער קומט צו צו דעם מיטן ווייזן די שוואכקייט אויף די כח הנאמנות וואס דאס איז געווען אראפגעברענגט דארט אין די קיבוץ רב חיים עוזר האבן זיי אראפגעברענגט די דין. אבער ער לייגט נאך צו א וויכטיגע נקודה וואס איך האב פריער געזאגט, דאס האב איך געזען אויף די נקודה פון הנהגה, אז ער זאגט, און ממילא למעשה קומט אויס בסופו של דבר דארף מען זיך למעשה צוקומען צו מיגו, אז מיגו האט עפעס צו טון מיט נאמנות, זיי וועלן זאגן ס'איז סעקענדערי, אבער למעשה זאגט ער, און ממילא קומט אויס, יש לשער שבעוגן הצלה של מיגו בקרנות המזבח, יש לשער שבעוגן, יש לשער זאגט ער, שבעוגן הצלה של מיגו בקרנות המזבח של הלכה המשפטית האבסולוטית זו, אחזו הרמאים והשקרנים, כדי לפטור מחובותיהם ומהתחייבותיהם, הנאמנות בלא עדים איז פרצה לה הדרך ותהיה למכשול למזייפין ואנשי רשעה, ועל כן ראוי ללחוץ לצמצם הרחבת גבולותיו של הכלל האובייקטיבי פון מיגו, ואחת מהגבלות הללו שאין על מיגו להוציא וכו' וכו' וכו', זאגט ער א שטיקל השערה אויף די נקודה וואס מ'זאגט אז אויף די נקודה וואס מ'זעט למעשה אז דא פיל מיט הגבלות. פיל מיט הגבלות אין דעם פון מיגו. למעשה אויב מ'קען עס אביסל מער אריינלייגן אין ווערטער, דאס וואלט איך געוואלט זאגן, איז עס אין צוויי וועגן מ'קען עס אוועקשטעלן. עס איז דא מער וועגן אבער כ'זע ווען עס איז צוויי וועגן בקצרה, מיט דעם וועט מען מסיים זיין, עס איז שפעט, נאך נישט שפעט, איז וועט מען מסיים זיין נאך 5-6 מינוט. איז למעשה אויב מ'קען עס אוועקשטעלן אין ווערטער, וואלט איך געזאגט צוויי וועגן, אקעי? די ערשטע וועג וואס האב איך שוין אמאל אוועקגעשטעלט די נקודה, איז די נקודה איז אז די דין איז אזוי, איך וועל אביסל מער מגדיר זיין, די דין איז אז וואס? אז דא דין פון המוציא את חברו עליו הראיה, איז די פשט איז, בעיסיקלי די טענה איז, אז וויבאלד בעצם וואס געשעהט איז, אז טאמער די המוציא עליו הראיה זאגט אז וואס? אז די burden of proof ליגט אויף דער וואס וויל ארויסנעמען פון יענעם געלט, יא? איז די כח פון די דין פון מיגו איז, וויבאלד די נתבע ווען ער וויל ווען קען ער טענה'ן א אנדערע טענה אינגאנצן, יא, ער קען טענה'ן א טענה אינגאנצן וואס דורך דעם וואלט ער געגעבן א אלטערנאטיוו פרשנות צו די מעשה וואס דא איז געשען, אלטערנאטיוו פרשנות וואס די מעשה דא איז געשען, און וואס איז גענוג לעדזשיטימעט און ס'וואלט עס אנגענומען, ס'איז נישט קיין סתירה מיט די טענה וואס די תובע טענה'ט, יא, די תובע וואלט נישט געהאט קיין כח, און בעיסיקלי זאגן אונז אפילו ווען די יענער איז ענטפערט אפ לויט יענעמ'ס סיפור וואס ער פארציילט, יא, און ער ענטפערט עס אפ, פאר דעם האט ער נישט אזא כח נאמנות, אבער בעצם זאג איך, ווען ס'איז דא א ברירה צו קענען געבן א אלטערנאטיוו פירוש וואס איז געשען, איז די יענער איז לאו אדם דיעת, ס'איז א געוויסע וועג דו האסט נישט די כדי צו קענען זאגן אז איך דארף אפענטפערן דיין תביעה בעצם, עס דארף זיין אז וואס, אז ווען דו ברענגסט א מעשה צום בית דין, איז א מעשה וואס בית דין האט קען נישט הערן קיין אלטערנאטיוו צו די מעשה, אויב בית דין קען בעצם הערן א אלטערנאטיוו צו דעם, מיינט אז איך דארף אפילו נישט אנפאנגען עס אפצוענטפערן אפילו, ווייל בית דין ווערט נישט לאקט צו א געוויסע סארט מין מעשה, נאר איז דא איין מין וועג עס צו קענען הערן, נאך דארף מען הערן תירוצים אויף דעם, יא? די עצם זאך איז וואס? אז די עצם זאך אז די טענה פון תובע איז נאר א נערעטיוו, ס'איז נאר א נערעטיוו, אז אונז האבן א אנדערע וועג עס צו מסביר זיין, דאס שוואכט אפ בעצם די כח פון די תובע. דאס איז איין מהלך וואס קען מאכן, אזוי איז מען אמאל געגאנגען אביסל מער רחב, אבער איך וועל נישט אריינגיין יעצט אין די נקודה. די צווייטע מהלך איז די מהלך פון רבי שמעון שקאפ. רבי שמעון שטעלט אוועק, רבי שמעון האט אפאר מהלכים, אבער די וועג וויאזוי רבי שמעון שטעלט עס אוועק אין עטליכע פלעצער איז, אז די פשט איז אז מיגו איז בעצם מחזק, זאגט ער, די פשט אזוי, חזקה זאגט דאך אייביג ווער ס'האלט עס אן, און לאו דווקא האלט עס ממש אן, משמעות אסאך מאל איז אפילו נישט האלט עס אן די חזקת מרא קמא וואס בעצם מיינט די עצם הנחה וואס עס מאכן די סטעטוס קווא איז גענוג צו זאגן אז דער וואס קומט חולק זיין אויף די הנחה אז אים ליגט די בורדען אוו פרוף. מען זאגט ר' שמעון אז די חזקה איז נישט נאר געבויט אויף פיזישע חזקה אנהאלטן די נכס, אזוי ווי אונז האבן שוין געשמועסט, יא, חזקה איז געבויט זאגט ער, נישט נאר אויף דעם, חזקה איז אויך געבויט אויף דעם וואס האט שליטה אויף די נכס, ס'איז אויך א געוויסע סארט מין חזקה, אז דו קענסט שולט זיין אויף א נכס איז אויך א געוויסע סארט מין חזקה, ס'איז אויך א געוויסע מין אנהאלטן, מיינט ס'איז אויך א געוויסע מין סיבה וואס מענטשן זאלן פרעזומען, די פרעזאמפשען זאל זיין אז די הנחה איז מיט דיר. און בעיסיקלי וואס רבי שמעון זאגט איז, אז דאס אליינס אז איך האב בכוחי צו קענען זוכה זיין אין די נכס, מיינט איך האב א געוויסע שליטה אויף די נכס. כ'האב א געוויסע שליטה אויף די נכס, ווייל איך בין דאך בכוחי צו קענען זוכה זיין געוויסע טענות. דאס מאכט אז די בורדען אוו פרוף גייט שוין אריבער צו דיר און נישט אויף מיר. ס'איז זייער אינטערעסאנטע מהלך וויאזוי ר' שמעון וויל אפטייטשן די נושא פון כח הטענה. יא, צוריק צו דעם איין נקודה נאר צו פארענטפערן די ר"י מיגאש, אז די ר"י מיגאש זאגט אז מיגו להוציא לא אמרינן, און ר"י מיגאש איז אונז מסביר אז וואס? אז, א געוואלד נאך צו רעדן די סוגיא באט ס'איז דא א גבול, איז די ר"י מיגאש בעצם זאגט אז וואס? אז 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 ביי אונז הייסט נישט קיין מיגו להוציא, פארוואס הייסט נישט קיין מיגו להוציא? ווייל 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 ער איז יעצט מוחזק אין די קרקע, בעיסיקלי וואס פון די פון די ר"י מיגאש האבן איז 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 די אחרונים, די אחרונים איז ר' ישמעאל, ר' ישמעאל בבא מציעא דף ב' עמוד א', ר' נחום אין בבא בתרא דף ל"ב עמוד ב' דף קנ"ה, זענען מוכיח פון דעם אז די חסרון פון מיגו להוציא איז נישט קיין חסרון אין די לעוועל פון די בירור פון די מיגו, יא, ווייל דא זעהסטו דאך אז וואס, וואס זאל מען זיי דא זעהן אין די ר"י מיגאש, די ר"י מיגאש זעהן זיי אז די גדר מוחזק לענין מיגו להוציא איז אנדערש פון די גדר מוחזק לגבי מוציא עליו הראיה, לגבי מוציא עליו הראיה זאגט מען אונז אז מרא קמא הייסט אויך דו גייסט קעגן א מוחזק, אבער לגבי מיגו להוציא זאגן אונז נישט אז וואס, אז אז עס הייסט א להוציא, עס הייסט א להחזיק ווייל ער יעצט אין די קרקע. איז אבוויעסלי זאגן זיי, מ'זעט אין ר"י מיגאש אז די אז מ'קען נישט צושטעלן, די סיבה וואס מיגו להוציא לא אמרינן איז נישט ווי ס'האבן געשמועסט אין די אחרונים ווייל עפעס איז שוואך אין די מיגו, יא עפעס איז שוואך אין די מיגו אז די מיגו אז די מיגו האט א געוויסע שוואכקייט וואס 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 איז אזוי ווי דער רצ"א זאגט אזוי ווי א אומדנא איז זייער שווער די גמרא האט א צד צו זאגן אז ס'איז אזוי ווי עדות און ממילא לויט דעם איז טאקע אז אויב מיגו העלפט נאר להחזיק נישט להוציא און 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 ווען ס'קומט צו להוציא בלייבט מען מוציא עליו הראיה און לויט די גדרים פון מוציא עליו הראיה איז דאך נישט אזוי איז דאך דא חזקת מרא קמא הייסט אויך קעגן דעם ניין מיגו איז בעצם א שטארקע זאך מיגו איז א אייגענע זאך כח הטענה כ'ווייס ס'איז א אייגענע זאך נאר מיגו האט זיך אויך זיינע גדרים און מיגו האט א געוויסע גדר אז אויב ס'איז ממש להוציא אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דער דין פון מיגו אבער ס'איז נישט די גדרים פון להוציא און להחזיק וואס איז דא ביי דינים פון מוציא עליו הראיה ס'האט אייגענע דינים ס'האט אייגענע כללים ביי זיך אז ווען ס'איז ממש להוציא ארויסנעמען פון יענעם ממש אבער ס'איז נישט ארויסנעמען פון יענעם ממש איינער למשל אפילו איז דא א חזקת מרא קמא אבער איך זיץ יעצט אין די קרקע איז גענוג צו הייסן מיגו להחזיק בנוגע די דין פון מיגו וואס? נאר מיט חזקה וואס בעצם איז עס איז עס עפעס ניין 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 אן חזקה אפילו אן חזקה פארקערט די חידוש אן חזקה חזקה קומט פארענטפערן אפילו די כלל פון מוציא עליו הראיה ווייל ער ווערט נישט האט א מיגו ווען אונז זאגן ווען א מענטש האט א מיגו בעצם איז דארף ער נישט צוגיין מיט די געהעריגע כללים וואס הייסט אנהאלטן א זאך יא און די עצם זאך אז ער איז דארט און ער טראסקעט נישט יענעם ארויס איז גענוג צו קענען נוצן די כח פון מיגו פארשטייט זיך פארשטייט זיך דאס די חילוק האבן זיי נישט געמאכט ווייל זיי זענען נישט ווייל זיי האבן געזוכט צו ממעט זיין די מיגו זיי האבן עס געמאכט ווייל זיי האבן געזען די גמרות סוגיות הש"ס געוויסע סוגיות הש"ס מען זאגט מען זאגט נישט מיגו להוציא נאר די נקודה פון די ווארט די אחרונים ווייזן אויף אין די ר"י מיגאש אז ס'איז בכלל נישט תלוי מיט די כללים נישט ווי די קצות וואס קוקט עס אן אז ס'באלאנגט אין די סוגיא פון א מוציא עליו הראיה דאס איז א שוואכע פרוף ס'איז נישט גענוג פרוף יא דאס איז נישט די געדאנק ווייל זעהסט דאך אפילו אויף פעלער וואס איז דא א מוציא עליו הראיה איז עס יא א תשובה צו דעם ס'הייסט א גוטע ראיה ס'איז נאר דא א נייע כלל א אייגענע כלל א אייגענע כלל וואס אין די דין פון מיגו איז דא א אייגענע כלל אז וואס אז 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 מיגו להוציא אז מיגו להוציא לא אמרינן מיגו להוציא לא אמרינן יא איז על כל פנים איך וויל נאר צולייגן איין נקודה די נקודה נאר זאגן א זאך זאגט איר אבער איין נקודה אסאך מאל בין איך חושד ווען איך זעה אזעלכע מינע זאכן אזוי ווי איך שוין געזאגט אמאל ביי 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 מ'דארף עס קענען אוועקשטעלן איך זאג יעצט ממש אזוי ווי סתם א סתם סתם א מחשבה אזוי ווי מ'האט אוועקגעשטעלט למשל ביי מעשה קנינים געווען אסאך מאל סתירות אין ש"ס דא משמע די נקודה פון קנין איז גמירות דעת דא משמע די נקודה פון קנין איז די נקודה פון קנין איז וואס א מעשה קנין און אונז האבן שוין געשמועסט אז אסאך מאל איז שווערע תירוצים וואס זענען מיישב איינע ביידע אסאך מאל מיין תירוץ איז ענדערש צו טראכטן א ציר הזמן אביסל אז ס'איז דא צוויי אזעלכע דעות נאר די דרך פון די גמרא איז צו מאכן א הארמאנייזן די ביידע דעות און ממילא היינט איז דא זאכן וואס דו קענסט אוועקשטעלן די דין קומט מחמת די תפיסה וואס קוקט אן אזוי און די דין קומט מחמת די תפיסה אזוי די זעלבע זאך מיין איך ביי מיגו איך מיין מיגו אפילו ער קען זיין מתחילה איז שוין געווען צוויי וועגן צו קוקן אויף מיגו ס'איז געווען א וועג צו קוקן אויף מיגו כח הטענה ס'איז געווען א וועג צו קוקן אויף מיגו מלה דשקר למעשה כדרכה של הגמרא די גמרא למעשה איז סינטעטייזד און הארמאנייזד ביידע נקודות, ממילא געבליבן שרייען פון די פון דעם, ממילא מוז נישט צוקומען צו אלע מיני אפאלאדזשעטיק תירוצים און פארענטפערן אלע סוגיות יעדער שטימט מיטן צווייטן, אלעס שטימט, ס'איז דא ביידע, למעשה עקסעפט היינט איז דא ביידע נקודות, און נאר וואס דען דארף מען אמאל זען אויף וועלכע זאך לייגט מען מער די פאוקוס, אקעי זייט געזונט, הצלחה רבה.